fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 55 minutos na nakalikad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Oktubre 22, 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 66 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagan mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaunang karon nga mga balita, masobra 40,000 ka individual sa probinsya sa Iloilo apektado sa pagbubo sa ulan. Pag-improve sa waterways, ginatanaw nga solusyon sa baha. Matagas ka posisyon sang Boys and Girls sa week ginhatagan sang importansya ang unity sa liderato. Sa dugang pa nga mga balita, isa ka temporary stall owner sa super ginpayag ginkawatan, kontador na dula. Local Economic Enterprise Office ginathag nga mayara kuno sang temporary stall sa dalan Halandoni. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Bethel General Insurance and Surety Corporation nagpatigayon sa ocular inspection sa mga flood control projects nga ginapanagiyahan sa mga diskaya sa distrito sang Lapos. Samtang LTO Help Desk ginpahamtang sa mga terminal para sa Oplan biyahing ayos sa palabuton sini iyang Piesta Minatay 2025 or Undas 2025. Muni madalagkuha ang mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Ibaloon taman ang latest karon sa aton sining mga kabumbukon, ano na bala ang lihok sa city government sa idalom ni Mayor Inday Raisa Treñas. Natuhoy karon sa sining kontrobersyal nga atop diraya sa may overpass sa may distrito sang Mandurriao. Kag subong man sining waiting shed sa may barangay Katilingban sa distrito sang Molo. No, sa aton sinikaron iya nga mga taga Palamate kay ginpabalikan nato ng talatapan sa Iloilo City Engineer's Office agod nga hibaloon, pero ang mga tawo sining mayara sang direkta sini iyang authority, direkta nga may katungdanan sila diri Banwa, nagapulupanago, nagapulupalagyo. Hasta subong si Engineer Jan Berlila Dua sa gyapon kuno nakalive guro ang balibad sa amon sining reporter, pero sige na daw utoy-utoy kadlaw. Sa aton sini mga kabumbo, istoryahan tani karon sa aton sini nga pagpangalagad, hilabi pa nga nakatawag na sang atensyon ining mga kontrobersyal nga proyekto sa syudad sa Iloilo. Sa sining anti-graft watch bala, sa aton sining mga kabombo nga naminsyunar magani ni Monsignor Uso, ang duwa sining ka proyekto sang nagligad sini nila nga pagsinapol. Detalye sini balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang ka sang Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-20 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown 66 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga malalaking balita, abangan humamayang bilang ng mga nasawi dahil sa Bagyong Ramil. Umabot na sa 7 katao. Ang bagyo, tuluyan na rin pong nakalabas sa Philippine Area of Responsibility. Ang Department of Public Works and Highways naman magbubukas ng halos 2,000 posisyon kasunod ng malawakang internal cleansing sa ahensya. Bago namang Undersecretary itinalaga din ngayong araw. Abangan din mamayang Bulkang Taal at ang Bulkang Kanlaon magkasunod na nagbuga ng abo ngayong Lunes. Bilyonaryo namang si Chavit Singson abay sinampahan ng reklamong graft at plunder sa Office of the Ombudsman. Abangan sa ating sports balita mamaya si Kevin Durant pumirma na rin ng kanyang contract extension sa Houston Rockets. Sa ulat naman sa lalawigan, mga otoridad pinabulaan ng Korean nationals ang 2 individual na nasawi sa plane crash sa May Concepcion, Tarlac. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Hindi umano kaagad ibabasura ng International Criminal Court ang mga crimes against humanity charges laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sakali pong mapatunayang hindi niya talaga kayang humarap sa paglilitis ayon kay International Criminal Court Registered Assistant Counsel Cristina Conti. Ayon sa abogado o ginawa po ng abogado ang pahayag na nagsisilbi ring counsel para sa mga biktima ng war on drugs matapos ilabas ang isang dokumento kaugnay sa pagtatalaga ng naturang International Court sa pamamagitan ng pre-trial chamber nito. Itong 3 miyembro ng panel ng independent experts para suriin ang medical condition nitong dating Pangulo. Ipinaliwanag din Attorney Conti na sakaling lumabas sa report na unfit ang dating Pangulo, i-adjourn lang umano ng International Criminal Court judge ang kaso at hindi babasura. Matilirinan niya ang dating Pangulo sa kustodiya ng International Criminal Court at pag-aaralan ng kaso kada 120 araw o tuwing 4 na buwan. Pero kung makumbinsi ng medical reports ang mga hukom na ideklarang fit ang dating Pangulo para humarap sa trial, muling itatakda ang schedule sa lalong madaling panahon para sa pagdinig sa confirmation of charges. Umaasaan niya sila na maisasapinal ang mga kaso at masisimulan ng paglilitis sa susunod na taon. Sa bahagi naman ng mga biktima, maigting silang nakasubaybay sa proseso para matiyak na maobserbahan ang mga karapatan ng lahat ng partido at maiwasan ng anuang taktika na magpapaantala rito. Samantala, umaaring namang maghain ng ang panig ng depensa ang prosecution at Office of the Public Counsel for Victims ng kanilang mga obserbasyon sa medical report hanggang sa Nobyembre 5. Samantala, pumalo na sa 7 ang nasawing individual kasunod po ng hagupit po yan ng Bagyong Ramil sa Pilipinas. Kabilang na dito ang 5 napaulat na nasawi dyan sa may Quezon Province matapos nga pong mabagsakan ng malaking puno ang kanilang tahanan. 2 naman ang naitalang casualty sa bahagi po ng Western Visayas. Batay na rin sa natanggap na mga bagong datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Patuloy naman na sumasailalim pa sa beripikasyon ang naturang bilang habang nakikita pa ang posibilidad na tumaas pa ito kung sakaling patuloy pa rin po yung pagtanggap ng beripikasyon at pagtanggap din po ng mga datos hinggil sa mga casualty bunsod pa rin ng bagyo. Sa kabila nito, may napaulat ding isang sugatan sa insidente habang 2 naman ang kasalukuyan pa rin nawawala sa ngayon.
Samantala, aabot naman sa mahigit 38,000 ng pamilyang napaulat po na apektado na katumbas po yan na mahigit 133,000 na individual. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabombo, lalo pang lumakas ang Bagyong Ramil na kasalukuyan na pong nasa labas ng ating bansa o ng Philippine Area of Responsibility. Huli pong namataan ang sentro ng bagyo sa layong 440 kilometers, kanluran ng Sinait dyan sa May Ilocos Sur. Taglay nito ang lakas ng hangin na abot sa 85 km per hour habang ang pagbugso ay abot ng 105 km per hour. Mabilis itong binabagtaas ang West Philippine Sea pakanluran sa bilis na 25 km per hour. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin nakakaapekto ang buntot ng bagyo kasama ng outer rain bands sa ilang bahagi ng kanlurang baybayin. Maaari pa rin maranasan ang may kalakasang paghangin kasama na ang manakanakang mga pagulan, dulot pa rin po yan ng buntot ng naturang bagyo. Samantala, nasa ilalim naman ng flood watch ang 7 major river basin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa banta ng mga biglaang pagbaha. Ito'y batay na rin sa Basin Hydrological Forecast na inilabas ng State Weather Bureau ngayon pong araw. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod na ilog at mga kumukonektang tributaryo. Diyan po sa may Pampanga River, Agno River, Cagayan River, Apayao-Abulog River, ang National Capital Region of Pasig, Marikina, Laguna de Bay, ang Halaor River at ang Panay River diyan sa may Visayas, at inasahan po ang pagbaha sa mga mabababang komunidad dahil sa pag-angat ng antas sa mga naturang kailugan, lalo na kung tuloy-tuloy pa rin ang mga maranasang pagulan. Maliban sa 7 major river basin, nasa ilalim din ng flood watch ang tributaryo ng mga dam na unahong binuksan dahil sa matinding pagulan nitong nakalipas na linggo. Kinabibilangan ito ng Angat Sub-Basin, ang Abuklaw Binga San Roque Sub-Basin at ang Magat Sub-Basin dyan sa may Northern Luzon. Samantala, nakaalis na ngayong araw ang nasa libu-libong katao na na-stranded sa mga pantalan dahil sa epekto ng Bagyong Ramil. Batay sa report mula sa Philippine Coast Guard, aabot sa mahigit 5,000 pasahero at mga driver ang nanatili sa mga pantalan hanggang kaninang umaga. Gayunpaman, agad ding pinayagan ang biyahe ng mga commercial vessel, kasunod po yan ang pagbuti na rin ng kondisyon sa mga karagatan. Sa ngayon, tanging mahigit 600 pasahero na lamang ang hindi pa nakabiyahe. Kasama dyan ang 3 mga barko at 114 na rolling cargoes. Ang mga ito ay pawang mula sa iba't ibang pantalan, mula po dyan sa may Southern Tagalog, tulad ng Lucena Port, Port of Mauban, sa may pantalan ng Atimonan, pantalan po ng Alabat at iba pa. Ang iba pang mga pantalan na dating nagpatupad ng kanselasyon ng biyahe dahil sa Bagyong Ramil ay nagbukas na rin muli para po yan sa regular na biyahe ngayong araw po yan ng Lunes. Update po tayo mamaya mga kawombo. Ang Department of Public Works and Highways nagtalaga po ng bagong undersecretary habang magbubukas din daw ito ng hanggang sa 2,000 mga posisyon. Kasabay po na nagpapatuloy na internal cleansing ng naturang ahensya. Abangan po yan mamaya. Ipinagmalaki naman ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na nananatiling matatag ang ekonomiya ng Pilipinas. Sa kanyang speech sa Philippine Economic Briefing sa Cagayan de Oro ngayong araw ng Lunes, iniulat ng kalihim na lumago pa sa 5.5% ang gross domestic product ng Pilipinas sa ikalawang quarter ng 2025. Kabilang sa nakapag-ambag ng paglago ng ekonomiya ng ating bansa ang mas manageable na inflation rate noong nakalipas na buwan ng Setyembre na nasa 1.7% at masiglang employment rate na nasa 96.1%. Narito ang bahagi ng naging speech ni Budget Secretary Amenah Pangandaman. The Philippine economy remains resilient, expanding by 5.5% in the second quarter of 2025. Inflation has reached a manageable rate at 1.7% in September of this year. Meanwhile, employment remains robust at 96.1%, translating to over 50 million in the workforce. And the median age of just 25, the Philippines is home to one of the youngest and most dynamic workforce in the world. Aside from these macroeconomic fundamentals, we recognize that government spending is a powerful tool for stimulating economic growth, attracting investments, and building investor confidence.
Tinukoy naman ng opisyal ang Northern Mindanao o Region 10 bilang isang mahalagang instrumento sa paglago ng ating bansa. Ito ay sa kadahilan ng ang rehiyon ang itinuturing na food basket ng ating bansa na siyang nagpo-produce naman ng malaking bahagi ng agricultural commodities tulad ng mais, nyog at saging at itinuturing ding rising center para sa agri-industrial development. Samantala, tiniyak din ng Department of Budget and Management Chief ang pagpapatupad ng reform agenda sa mga budget priorities sa pamamagitan ng New Government Procurement Act na itinuturing bilang biggest anti-corruption measure sa kasaysayan ng Pilipinas na layuning isulong ang transparency at labanan ng korupsyon sa gobyerno. Layunin rin ng naturang batas na gawing digitalize at mapabilis pa ang procurement process. To complement these budget priorities, we continue to pursue a reform agenda aimed at creating a predictable, business-friendly environment free from corruption and red tape. Towards efficiency, but even more towards fighting corruption, one of the reforms I am most proud of is the new Government Procurement Act. Initiated by the DBM with our procurement service and the Government Procurement Policy Board, this is hailed as the biggest anti-corruption measure in the country's recent history as the law introduces mechanisms to promote transparency, combat corruption, and improve efficiency in government procurement processes. With the NGPA, we now have stronger safeguards against corruption. Bagi po yan naging talumpati ng Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman sa ginanap nga pong Philippine Economic Briefing sa Cagayan de Oro. 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita mga kabombo, naitalang minor free automatic eruption sa Bulkang Taal ngayon pong umaga ng Lunes base sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Naobserban po ang minor eruption sa main crater ng bulkan sa loob ng 1 minuto mula alas 6:13 ng umaga hanggang alas 6:14 ng umaga. Ayon sa ahensya, ang naturang event ay nagbuga ng blooms na umabot ng hanggang sa 500 kilometro ang taas. Yan po sa ibaba ng crater. Sa kabilang nito ay natili sa alert level 1 ng alerto sa bulkan na nangangahulugang nasa abnormal itong kondisyon. Kaya't mahigpit na ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa permanent danger zone sa Taal Volcano Island. Sa kaugnay pa rin pong development, muli ding nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon ngayon pong araw. Base sa monitoring pa rin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naobserbahan ang naturang aktibidad ng bulkan sa loob ng 10 minuto mula alas 7:28 ng umaga hanggang alas 7:38. Ang naturang event ay nag-generate ng kulay abong plumes na umabot na hanggang sa 300 metro ang taas bago napadpad sa kanlurang direksyon o kanlurang bahagi. Maalala hong 1 linggo nang nakakalipas mula noong Oktubre 12, nakapagtala rin ng ash emission ng bulkan ng mas matagal na umabot po ito ng hanggang 30 minuto o 30 minutes. Sa ngayon, natili sa alert level 2 ang alerto sa naturang bulkan at nangangahulugan po ito na mayroong posibilidad ng pag-alboruto nitong Bulkang Kanlaon. Bigla ang steam-driven o itong tinatawag na phreatic eruptions. Sa ilalim ng alert level 2, patuloy na ipinapaalala ang pagbabawal sa pagpasok sa 4 na kilometrong radius na permanent danger zone at yung pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa naturang bulkan. Samantala, kuha naman po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos nanawagan sa bawat pamilyang Pilipino na magkaroon ng plano sa panahon ng lindol. Hinimok din ang publiko na maghanda ng go bag. Kaugnay niyan, may report si Bombo Analis Soberano. Nananawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bawat pamilyang Pilipino na magkaroon ng malinaw na plano sa oras ng lindol. Sa kanyang panibagong vlog, sinabi ng Presidente na dapat alam ng mga miyembro ng pamilya, maging ng mga kasambahay kung saan tatakbo at saan magtatakbo pagkatapos ng pagyanig. Binigyang diin ng Presidente na ang tamang paghahanda ay maaring magligtas ng buhay. Sinabi rin ng punong ehekutibo na dapat tiyakin na ligtas ang meeting place at turuan ang mga bata ng tamang gawain. Anya, ang pagkakaroon ng kaalaman at koordinasyon ng bawat miyembro ng pamilya ay susi sa ligtas na paglikas. Higit anya sa pagbangon, mas mahalaga ang pagiging handa.
Hinimok din ng Pangulo ang publiko na maghanda ng tinatawag na go bag na naglalaman ng mga pangunahing pangangailangan sa oras ng sakuna. Kabilang dito ang pagkain, tubig, flashlight, pito, gamot, mga dokumento at emergency cash. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa kanyang panibagong vlog kasunod ng sunod-sunod na pagtama ng mga lindol sa bansa. Ayon sa Pangulo, dapat laging handang kunin ang go bag upang hindi na magtagal sa loob ng bahay o gusali kapag may lindol. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Magkaroon ng plano at alam ng bawat miyembro ng pamilya kung ano yung plano na yun. Pati na yung mga kasambahay. Saan ang evacuation area? Saan tayo tatakbo? Saan ang meeting place kapag lumindol? Saan pa pupunta? Saan tayo magkikita-kita? Para pati yung nasa labas ng bahay, pagka linindol, alam nila kung saan tatakbo, makita ang kanilang pamilya. Siguruhin na isa itong safe na lugar. Turuan ng mga bata kung ano ang dapat gawin nila kapag may lindol. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Oras yun natin mga kabumbo, meron na ho tayong 17 minutes makalipas ang 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon hinimok ang Senado na tanggalin yung mga nauulit at maging yung mga overpriced sa mga proyekto mula sa 2026 National Budget. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Hinimok ni Public Works Secretary Vince Dizon ang Senado na alisin ang mga duplicate projects sa mga paulit-ulit na proyektong nilalagyan ng pondo sa Department of Public Works and Highways. Sa budget briefing ng ahensya para sa 2026, inilahad ni Dizon ang mga reformang ipinatupad sa panukalang pondo ng Department of Public Works and Highways sa gitna ng mga kaliwat-kanang aligasyon ng korupsyon, partikular sa mga flood control projects. Kabilang sa mahakbang ang pag-alis ng mga nauulit na proyekto, pati na rin ang mga proyektong idineklarang kompleto na, ngunit patuloy pa rin nilalaan ng pondo para sa susunod na taon. Maging ang mga proyekto na madalas daw na overpriced, gaya ng Cat's Eye at rock netting, tinanggal na rin daw. Ipinaliwanag din ni Dizon na itong unang pagkakataon na bumaba ang panukalang budget ng ahensya bilang resulta ng mga nadiskubring irregularidad sa flood control projects. Mula sa orihinal na rekomendasyon sa National Expenditure Program na 881.31 billion pesos, bumaba ang pondo ng Department of Public Works and Highways sa 625.78 billion pesos, katumbas ng 255.53 billion pesos na tapyas. Ayon kay Dizon, ang pagbawas ay tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nalisan muna ng alokasyon ang mga locally funded flood control projects hanggat walang ipinatutupad na reforma upang matiyak na hindi na maulit ang mga katiwaliang nabubunyag. Ito po ay una, tinanggal po natin ang mga duplicate projects kasi like po si Senator Ping Lacson, meron po siyang nakita and I think pati po si Senator Win at si Senator JV na release po yan sa media. So we tried our best to remove duplicate projects. Ito yung mga parang pareho, double counting, no?
So we tried our best with the help of the Department of Budget and Management to remove these duplicate projects, no? At sasabihin ko na rin po ngayon, no? Kung meron pa po kayong makikita na ganyan, na duplicate project, please by all means po tanggalin nyo yung mga project na yan. No, we will fully support po as the institution in our democracy that holds the power of the purse. No, yan po ay trabaho at role ng ating Kongreso. Ito din po ang sinabi namin sa House nung time na yon. Pero kung meron din po makitang duplicate ang Senado, please po, tanggalin nyo po yan at hindi po dapat nandyan yan sa budget na yan. We also tried our best to remove yung pong release po ata ito ni, I'm not sure if it was Senator Win or Senator Ping. Yung mga nakalagay na completed pero meron pa rin pondo. Bago ito, biniro muna ni Senator Sherwin Gatchalian at Javier Hercito ang tila pagtanda ng itsura ni Dizon. Hirit ni Gatchalian, dati ay mukha lang daw 50 anyos si Dizon, pero ngayon ay mukha na daw itong 80 anyos. Sabi pa ng senador, dati nang payat ang kalihim, pero lalo pa daw itong pumayat ngayon. Ayon naman kay Hercito, tila mukhang math scientist na raw si Dizon. Ang biro ng dalawang senador ay dahil sa bigat ng trabaho ng kalihim at mga natutuklasang anomalya sa mga proyekto ng gobyerno. I know how you work. You work fast, you work efficient, and you work decisive. So I know that you will be able to clean up and reform the Department of Public Works and Highways. It's a big challenge, alam ko. Nakita ko parang dati payat ka na, lalo ka pang pumayat eh. No? At ngayon dati mukha kang 50 years old, ngayon mukha ka ng 80 years old. Buti makapal pa yung buhok nyo, Secretary. I share the sentiments of Senator Win Gatchalian. Si Secretary Dizon nung nagsimula, isa sa parang top pang GQ executive. Batang-bata, diba? Ito, very aggressive, very defendable. Ngayon, mukha ng nag-age na kayo ng ilang buwan pa lang. Mukha ng mad scientist. Naalala ko yung Back to the Future. Yung buhok nyo, sabog-sabog na. Naawa ako sa... sabog-sabog na, no? Pero I understand that. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, aabot sa mahigit 18 million pesos ang kabuang yaman ni Senator Risa Hontiveros base sa kanyang inilabas na Statement of Assets, Liabilities and Net Worth to SALN para sa taong 2024. Si Senator Hontiveros ang unang senador ng 20th Congress na nagsapubliko ng kanyang buong ari-arian. Base sa SALN, ang dokumentong isinumite ng senadora, nasa 19.88 million pesos ang kabuang halaga ng kanyang mga ari-arian. Kabilang na dito ang 3 real properties na may halagang 8.73 million pesos at personal na ari-arian gaya ng mga sasakyan, cash deposits, mga alahas, furniture at mga libro na umabot sa mahigit 11 milyong piso. Tanging isang utang lamang ang nakasaad sa SALN, isang car loan na nagkakahalaga ng 897,000 pesos mahigit. May negosyo o financial interest din ang senadora sa 3 kumpanya. Isang dive resort kung saan stockholder siya, isang rural bank kung saan miyembro siya, at isang wholesale trade company kung saan miyembro rin siya. Wala ring naiulat na anak na minor de edad at wala siyang kamag-anak sa gobyerno. Ang nasabing paghahain ay bahagi ng patuloy na pagsunod ng senador sa transparency at pananagutan bilang isang lingkod bayan. Magugunitang sinabi nga ni Senate President Vicente Sotto III na makakatulong ang hakbang na ito ni Ombudsman Buying Remulla para maibalik ang tiwala ng publiko sa mga opisyal ng gobyerno. Ayon pa sa Senate President, hindi na kinakailangan pang magpanotaryo ang mga hihingi ng kopya ng SALN ng mga senador, lalo kung lehitimo naman ito. Anya, katulad sa media, kilala naman daw ang mga accredited at lehitimo na mga media practitioners. Ngunit paglilinaw niya, hindi maaaring ibigay ang kopya sa kahit na sino lamang. Oras na natin, meron na tayong 24 minutes makalipas ang 12:00 ng tanghali. Balik ko tayo dyan sa may Department of Public Works and Highways, mga kabombo. Meron pong isang bagong Undersecretary, Officer in Charge na Yusek
ang itinalaga ngayong araw habang magbubukas din daw na hanggang sa 2,000 mga posisyon ang naturang ahensya. Kasabay pa rin po na nagpapatuloy na internal cleansing nito. Kasabay po ng nabubunyag na umunoy korupsyon sa mga public infrastructure project. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Inanunsyo ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang pagkakatalaga ni Engineer Lara Esquivel bilang Officer in Charge Undersecretary for Convergence and Technical Services ng Departamento. Pinalitan ni Esquivel si dating Undersecretary Ari Perez na nagbitiw sa pwesto noong Oktubre 17. Si Esquivel na 36 taong gulang ay dating namumuno sa DPWH Bureau of Design at kabilang sa unang batch ng Cadet Engineering Program ng ahensya. Ayon kay Dizon, siya ang titingin sa mga isasagawang mga proyekto ng ahensya. Pinayuhan din siya ng kalihim na laging gawin ang tama sa lahat ng pagkakataon. Kaugnay niyang pakinggan natin ang tinig ni DPWH Secretary Vince Dizon. Yung bagong talaga ngayon, ano ang magiging role niya sa DPWH? Sino? Yung bagong talaga ngayon. Si Lara. She will take over from the position of the former undersecretary. So, very important yon. Kasi nandun ang convergence, nandun yung mga projects na napaka-importante. At ikalawa, yung technical services, yung design, yung construction, yung monitoring, nandyan nga. So, itong recommend natin at pag-appoint natin as OIC kay Director Lara, I think sends a message na kahit na kasi meron siyang ginaktawan siguro ng mga dalawa. Kasi di ba typically sa gobyerno yung susunod gagi. Pero nagdesisyon ako na hindi, I will choose the best one na tingin ko makakatulong sa atin gagawin sa Kaugnay nito, magbubukas din ang ahensya ng halos 2,000 bakanting posisyon sa buong bansa. Layunin ng hakbang na ito na mapunan ang mga kakulangan sa tauhan, lalo na sa mga regional offices ng ahensya. Ayon kay Dizon, uunahin ang kagawaran na mapromote at maregular ang mga kwalipikadong job order employees na matagal nang nagsisilbi sa DPWH. Dagdag pa niya, layunin ng hakbang na ito na mapalakas ang operasyon ng ahensya at mapabilis ang pagangati ng mga proyekto sa iba't ibang rehiyon. Bubuksan ng kagawaran ang mga posisyon na Engineer 2 hanggang Engineer 5, gayon din ang iba pang technical at administrative posts. Kaugnay niyang pakinggan natin muli ang tinig ni DPWH Secretary Vince Dizon. Wala pa, bakante lang siya. Hindi pa na-fill up from the last I don't know how many months or years. So these are just vacant. No? So positions na kailangan i-fill up. So I wanted them filled up kasi ang dami nating trabahong kailangan gawin. Samantala, tiniyak naman ng kalihim na nasa kustodiya na ng Central Office ang lahat ng mga dokumento mula sa mga district offices sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ay para ma-secure nila ang mga kakailanganing papeles na nagpapatuloy nilang sariling investigasyon hinggil sa manumalyang flood control projects. Matatanda ang naiulat noon na may ilang mga district offices na sinisira at binabago ang mga dokumento na may kaugnayan sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, sabay-sabay na nagpakawala ng tubig ang 5 major dam kasunod dyan ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Kinabibilangan ito ng Magat Dam, Binga Dam, Ambuklao, Ipo at ang Angat Dam. Sa Magat Dam, kabuang 425.17 cubic meters per second ang pinapakawalan nito sa isang gate na nakabukas. Tig-isang gate din ang nakabukas sa may Ambuklao at Binga na kapwa nakakaapekto sa mga mabababang komunidad sa Cordillera Administrative Region. Nagpapakawala ang Ambuklao Dam ng 58.2 cubic meters per second habang 75.25 cubic meters per second naman na tubig ang inilalabas ng Binga Dam. Nagbukas na rin ng tig-2 gates ang Angat at ang Ipo Dam na parehong nariyan sa may Central Luzon. Nagpapakawala ang Ipo Dam ng 120.60 cubic meters per second habang dumadaloy naman ang kabuang 227 cubic meters per second sa nakabukas na gate ng Angat. Pawang nakapagrehistro ng pagtaas sa level ng tubig itong 5 nabanggit na dam itong nakalipas na linggo dahil sa malawakang pagulan na dala ng Bagyong Ramil. Pare-pareho ring itinaas o nang ito ang bulto ng tubig na pinapakawalan mula sa inisyal na volume nitong nakalipas na araw ng linggo.
Kuha pa po tayo ng karagdagang report, ang modernisasyon sa sandatahang lakas patuloy na ipapatupad para maprotektahan ang teritoryo ng Pilipinas. Kaugnay niyan may report si Bombo Bea Piniza. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na magpapatuloy lamang ang pagpapatupad nila ng modernisasyon sa kanilang mga kagamitan at maging sa kanilang hanay para sa mas mainam na pagprotekta ng kanilang tropa sa teritoryo ng Pilipinas. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, layo ng modernisasyon na mas mapaganda pa ang mga kagamitan ng hukbo para sa mas maayos sa operasyon. Anya marami ng mga pagbabago at modernisasyon na naganap sa ilalim at sa pangunguna ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro. Una na rito ang pagpapalakas ng horizon o time planning ng pamahalaan at maging ang pag-increase ng mga investments at marami pang iba. Ani Trinidad, ang modernisasyon ay hindi naglalayo na umabot sa puntong kailangang matapatan ang lakas at tindig ng People's Liberation Army Navy ship ng China bilang isang world power ang naturang bansa. Bagkus ay layo ng modernisasyon na maipakitang handa ang Pilipinas na maprotektahan ang teritoryong sakop nito sa loob ng exclusive economic zone nito maging ang soberanya ng bansa. Marami na tayong nakuhang, I would say, marami mga pagbabago na pinapangunahan ng ating Secretary of Defense. Number one, sinabi niya, yung ating horizon or planning timeline ay napakatagal, 15 years. Number two, yung amount na ini-invest ng gobyerno has to be increased. Hindi naman tayo aabot sa punto na kaya na natin tumapat sa PLA. They are a world power. Ang kailangan lamang natin, maipakita natin that we could protect and secure what is rightfully and legally ours. Kung ano yung sa atin, kaya natin i-secure at i-protect all the way up to the exclusive economic zone at yung even the extended continental shelf. Yun ang gusto ng ating Defense Department at ng ating gobyerno. Ani pa ni Trinidad, ang lahat ng ginagawa nila sa ilalim ng modernization program ay pawang para sa mga pangdepensa at hindi para gamitin ito upang mangangkin ang teritoryo ng ibang nasyon. Tandaan din anya ng bawat mamamayan na ang sandatahang lakas ay nagtatrabaho upang protektahan at bigyang seguridad ang kung anong teritoryo ng bansa na siyang nakasaad sa mga umiiral na international laws. Ang mga hakbangin din anya na ito ay malaking tulong sa pagkakasa ng mga operasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas na siyang sinumpaang mandato ng kanilang tropa sa ilalim ng konstitusyon. All of this is defensive in nature. Wala tayong planong mangangkin na hindi sa atin. Ito ang dapat maintindihan ng bawat kababayan natin. We are not here to claim what is not ours. We are here merely to protect and to secure yung sa atin para ang maipapamana natin sa susunod na henerasyon ng Pilipino ay isang Pilipinas na hindi tagpi-tagpi kundi buo pa rin. Doon pa lang, that set the tone. At sinabi ng ating Secretary of Defense, a comprehensive archipelagic defense concept. And then the Navy, the Air Force, the Army are now conducting operations all the way up to our exclusive economic zone. At nakakatulong doon yung ating modernization. Samantala, nangako naman ng Armed Forces of the Philippines na handa silang protektahan ang buong kapuluan ng Pilipinas upang matiyak na ang kanilang ipamamana sa mga susunod na henerasyon ng Pilipino ay hindi pinagtagping bansa ngunit buong Pilipinas. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Piniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 23 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita na diskobre ang nasa 52 manumalyang flood control project sa lungsod ng Malolos dyan sa may bahagi ng Bulacan. Base sa audit na isinagawa ng Malolos City People's Audit Team, ipinatupad ang mga proyekto ng Bulacan 1st District Engineering Office ng Public Works and Highways Department sa 20 mula sa 51 barangay sa syudad. Base sa findings, tanging 54 mula sa 106 na proyekto ang nakumpleto na o di naman kaya ay nagpapatuloy, habang ang nalalabi ay ikinukonsiderang ghost project dahil hindi matunton ng mga ito, habang ang iba naman ay nadiscobreng may substandard na mga materyales, hindi kumpleto o binawasan ng project scope. Ayon kay Mayor Christian Natividad na nanguna sa audit team, isinumita nila sa Independent Commission for Infrastructure ang 1,800 na pahinang summary report sa flood control project o inspection. Unahong binuo ng alkalde ang naturang audit team para imbestigahan ang manumalyang mga proyekto sa bisa ng Executive Order No. 39 noong Agosto 29. Binubuo ito ng mga legal at mga engineering heads ng syudad, mga volunteer, business leaders, law enforcement at mga professionals at mga residente. Kabilang sa mga kontraktor ng mga proyektong kanilang in-inspection
ay sa Wawaw Builders at Sims Construction. Na-blacklisted na ng Department of Public Works and Highways dahil sa kanilang pagkakadawit sa manuwalang flood control project na karamihan ay sa Bulacan. Isa sa questionableng proyekto na nadiscover ng audit team ay sa isang maliit na coastal community o coastal barangay na Calero na mayroon lamang 100 household kung saan mayroon itong 13 flood control project na nagkakahalaga ng 1.4 billion pesos. Kaugnay pa rin po dito pinag-utos na ng alkalde ang pagdedeklara bilang crime scene sa lahat ng mga pinaghihinalaang ghost at incomplete projects kasabayan ng pagbabawal sa lahat ng construction activities na tangkang pagtakpan lamang ang mga anomalya. Samantala, nakumpleto ang naturang audit noong Oktubre 3. Sa ibang mga updates, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Office of the Ombudsman ang kilalang bilyonaryo, dating Ilocos Sur Governor na si Chavit Singson. Sinampan po ng reklamong graft at plunder dyan sa Office of the Ombudsman. May report si Bombo Gran Hilario. Sinampahan niya yung araw, ika-20 ng Oktubre, si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ng ilang mga reklamo kaugnay sa isyu ng korupsyon ukol sa lugar nitong Minsay, Pinamunuan. Personal na inihain ng abogadong si Attorney Estelita D. Cordero, leader ng grupong Warriors T. Narvacan, ang reklamong plunder sa Office of the Ombudsman laban sa dating alkalde kasama pati Vice Mayor nitong si Pablito Sanidad Sr. at iba pa. Batay sa kanilang reklamo, aligasyon nila na nagkaroon naman ng sabwatan sa bentahan o pagbili ng munisipalidad ng Narvacan sa isang lote sa kanilang lugar. Naniniwalang grupo ng mga isinampang reklamo ay nagkaroon ng kuntsabahan sa pagbili ng nasa 99,000 square meters na lupain sa halagang higit 140 million pesos na kung ikukumpara sa zonal value ay nasa 49 million pesos lamang raw. Busa nito, nanindigan silang ito ay paglabag sa Republic Act No. 7080 ng Plunder Law dahil nabili ng overprice at kulang-kulang 100 million pesos ill-gotten wealth naman kung maituturing. Bukod pa rito, kasabay din inihain ng complainant na si Attorney Estelita D. Cordero ang reklamong paglabag naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o ang Republic Act No. 3019 laban pa rin kay former Narvacan Mayor Chavit Singson. Aligasyon nila sa graft complaint ay illegal na pag-okupa at pagsasa pribado sa isang bahagi ng baybayin sa Sulvec, Narvacan, Ilocos Sur na kaloonan ay nakilala bilang Santorini. Ito naman nila iginit na wala umanong permit ang pagpapagawa sa naturang resort at bigong makakuha pa ng environmental clearance. Kung kaya't hiling sa inihahing reklamo ang pagpapawalang bisa sa naganap na iligal na bentahan pati ang demolisyon sa naturang istruktura. At ang pangingan, si Attorney Estelita D. Cordero, ang complainant. Properly in accordance with the provisions of the Plunder Act, which is requisition perpetua. Lahat ng kasamahan niya na dito sa gawa ng lahat hindi ba sangayon sa batas, pati government employees, kaya ng Penro o yung municipal assessor namin, kasama po lahat yan sa kaso at hinihingi po namin na madaliin kasi matagal na po kami naghihintay ng hustisya sa probinsya namin ng Ilocos Sur, lalo na sa bayan namin ng Narvacan. Kalakip din sa kahilingan nakapalob sa reklamong inihain, maging ang pagsasagawa ng lifestyle check para sa dating opisyal ng Narvacan. Habang nagbigay paliwanag naman ng naturang abogado kung bakit lamang o ngayon lamang ito naghain ng reklamo laban kay Chavit Singson. Ating maling balikaan, si Attorney Estelita D. Cordero ang naturang naghain ng reklamo. Magtatangka ka bang mag-profile ng panahon ni Duterte na kaibigan niya, kasabwat niya si Duterte, nung panahon ni Gloria? Nag-file po ako ng mga kaso pero wala pa yung mga yan. Ibang kaso. Ngayon, itong sinasabi kong kaso ngayon, itong pagbili niya ng lupa na ang taas ng presyo, yung pagsira niya ng aming baybayin, 2019 lang po yan nangyari. Ngayon, 2019, si Duterte ang presidente. Paano ka magtatangkang kasuhan sino? Nag-uulat live mula sa Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Boss Radio, Bombo!
Ipinagutos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na dapat nang magsagawa ng mga infrastructure audit at magkasa ng regular na earthquake drills ang mga lokal na pamahalaan bilang paghahanda sa mga kalamidad, partikular na sa lindol. Sa memorandum na inilabas ni NDRRMC Chairman at Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro, nakasaad na dapat na pangasiwaan ng mga ahensya katuwang ang lokal na pamahalaan ang pagkakasa ng mga assessment na ito upang masiguro na mababantay ang maigi ang mga posibleng danyos na matatamo kung sakaling may tumama na anumang panibagong pagyanig sa bansa. Nakasaad din sa naturang memo na dapat mas palakasin din ang public information efforts para maiwasan ang pagpapakalat at pagbibigay ng panik at stress sa publiko bunsod ng mga maling impormasyon. Maliban dito, dapat din anyang magkaroon ng mahigpit na ugnayan ng mga regional at ng mga disaster risk reduction management offices sa Philippine Institute for Volcanology and Seismology (PHIVOLCS) para sa mga technical na suportang kakailanganin kung sakali. Samantala, nauna po dito ay isinailalim na nga po ni Defense Secretary Chodoro sa isang review ang mga contingency plans ng mga lokal na pamahalaan upang masiguro na updated po ang mga ito. Samantala sa iba pang mga updates, iniulat naman ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Disease ang tuloy-tuloy na pagtaas ng influenza cases sa Metro Manila mula pa ito noong Agosto hanggang ngayong buwan. Ito'y batay sa surveillance report ng mga Infection Control Committee ng ilang ospital sa Capital Region. Lumalabas sa report na sa naturang period hanggang sa 6,000 na mga flu test ang naisagawa sa mga naturang ospital. Noong Agosto at Setyembre, nasa 39% ang natukoy na positivity rate habang tumaas po ito hanggang sa 42% sa unang bahagi po ng kasalukuyang buwan. Ito, ayon ho sa naturang grupo, ay nagpapakita ng sustained community transmission o tuloy-tuloy na pagkalat ng sakit sa mga komunidad. Dahil rito ay hinimog ng grupo ang publiko na sumunod sa akmang preventive measure tulad ng vaccination, regular na paghuhugas ng kamay, pagsusot ng face mask at akmang paraan ng pagkahain o pagbabahing at ng pag-ubo. Dako naman po tayo dyan sa Department of Transportation. Ipinagtanggol po ng ahensya ang paghihigpit ng kanilang kagawaran po sa mga motorista. Kaugnay niyan may report si Bombo Jovino Galang. Ipinagtanggol ng Department of Transportation ang ginagawa nilang paghihigpit sa mga lumalabag sa trapiko. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, na sapat lamang ang ginagawang pagsita ng DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC laban sa mga lumalabag sa batas trapiko at yung mga sasakyan na hindi roadworthy. Paghihigpit po para sumunod sa tamang alituntunin batas trapiko ay kailangan po yan. Yun naman po dapat ang ating gawin. Kaya tingnan nyo, ang dami mga abusadong driver, abusadong nagmamaneho sa kalsada. Ang hindi po tama ay yung may pangungotong, yung mga tiwali, panggigipit. Pero yung paghihigpit po sa batas trapiko, tama po yun. Wala ding anyang nakikitang paglabag at pang-aabuso ang nasabing grupo sa kanilang mga trabaho. Una rito ay nireklamo ng ilang transport group ang ginagawang paghigpit ng ahensya dahil sa hindi makatarungan ang mga panghuhuli ng mga ito. At hindi kailangan magkaroon ng kadahilanan. Lahat po kami na appointed officials ay sinasabi nga natin parati, we work at the pleasure of the President. So, hindi namin kailangan tanungin, hindi ko po kailangan tanungin at hindi ko po kailangan alamin kung ano ang kadahilanan ng pagbabago ng mga kasama natin dito sa DOTR. Ang mahalaga at importante dito ay makatrabaho namin sila ng maayos at masunod ang bilin ng ating Pangulo pagdating sa sangay ng transportasyon. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November.
Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Bombo International News. 2 katao po ang kumpirmadong nasawi matapos na mahulog sa runway ang isang cargo plane dyan sa may Hong Kong International Airport. Natukay ang naturang sasakyang panghimpapawid na Boeing 747 cargo plane na nadula sa runway ng Hong Kong International Airport. Ito ang naging dahilan kung bakit tuluyan itong nahulog sa may bahagi ng katubigan. Nilinaw naman ng mga otoridad na mga nasawi ay hindi sakay ng naturang cargo plane. Sakay ito ng isang patrol car na nahulog sa runway kasabay po ng naturang aircraft. Patuloy naman po ang investigasyon ng mga otoridad sa dahilan ng nasabing insidente. Samantala sa pagkakataong ito, dumako po tayo sa mga karagdagan pang balita mula sa lalawigan. Ang Philippine Coast Guard inamin na naging mahirap ang isinagawa pong rescue operations dyan po sa malawakang pagbaha sa Capiz na umabot pa nga po sa bubong yung taas ng baha dahil na rin po daw sa kakulangan ng kagamitan. Kaugnayan, kumuha po tayo ng karagdagan pang detalye dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Rojas. Inamin ng Philippine Coast Guard o PCG Capiz na nahirapan ang kanilang mga tauhan sa pagsasagawa ng rescue operations sa mga biktima ng matinding pagbaha sa lalawigan ng Capiz noong Sabado, Oktubre 18. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Senior Chief Petty Officer Arnel Nisola, Chief Master at Arms ng PCG Capiz, sinabi nitong kinagabihan na dumagsa ang mga panawagan ng tulong mula sa mga residente. Gayunman, naging hamon para sa mga rescuers ang dilim at malakas na ulan na pumigil sa kanilang agarang pagresponde. Dagdag pa ni Nisola, isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkaantala ay kakulangan ng mobilities o mga kagamitan at sasakyang pang-rescue na kailangan sa ganitong uri ng operasyon. Sa kabila nito, tiniyak ng Philippine Coast Guard na patuloy nilang ginagawa ang lahat ng makakaya upang matulungan ang mga Capizenyo na apektado ng pagbaha. Sa kasalukuyan, normal ang operasyon ng mga sasakyang pandagat sa Capiz at wala namang ipinataw na tropical cyclone wind signal sa lalawigan mula pa noong Sabado. Isa sa mga naging problema natin, sa totoo lang, let us accept the fact na mahirap talagang mag-conduct ng rescue during night kasi madilim at saka napakalakas ng ulan. And yung mga mobilities, land mobilities, isa din yun sa mga naging problems ng Coast Guard. Pero hindi po yan magiging hadlang. Gagawin po namin ang lahat ng aming makakaya para ibigay yung tulong na kailangan ng ating mga kasamahan dito sa Capiz na lalong nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na doon sa mga low-lying areas residents. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang Archdiocese of Haro nananawagan sa mga kabataan na makiisa sa itatatag na Graph Watch Group. Yan po upang mabantayan ang mga kaso ng katiwalian. May update ang Bombo Radio Iloilo. Hinimok ng Archdiocese of Haro ang mga kabataan at iba pang mga Ilonggo na makiisa sa itatatag na Graph Watch Group upang bantayan ang mga kaso ng katiwalian sa Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Monsignor Militon Oso, ang Director ng Haro Archdiocese and Social Action Center, sinabi ito na mahalagang partisipasyon ng mga kabataan sa advokasiyang ito dahil sa kanilang malawak na kaalaman sa teknolohiya na makatutulong sa pagsubaybay at pag-uulat ng mga posibleng irregularidad sa pamahalaan. Kaugnay nito, binubuo ng grupo ang isang online platform kung saan maaaring magpadala ng impormasyon o reklamo ang mga mamamayan kapag may nakikitang kahina-hinalang proyekto ng gobyerno. Dagdag pa ni Monsignor Oso, kailangan din ang tulong ng mga abogado upang matiyak na maisasampa ang mga matibay na kaso laban sa mga sangkot sa korupsyon. Ayon sa kanya, nabuo na ang pundasyon ng Graph Watch Group at kasalukuyang pinaplanong pagpaparehistro nito upang magkaroon ng juridical personality. Sa isang anti-corruption forum na ginanap sa University of the Philippines, Visayas noong Sabado, binigyang diin ni Monsignor Oso ang kahalagahan ng naturang grupo sa paglaban sa katiwalian sa Iloilo.
Kabilang sa mga kontrobersyal na proyektong naistutukan ng grupo ay ang halos 800,000 pesos na halaga ng waiting shed sa Barangay Katiling, Banmolo at ang 4.1 million pesos na pondo para sa improvement ng pedestrian overpass sa Barangay San Rafael, Mandurriao. I encourage the young, be one with us. We need you. It is for your future that we are advocating a free corruption Philippines. We are fighting against Goliath, or we are fighting windmills, they would say, but we believe we are doing what is right, and this is what we want you to inherit from us when our time has come. Si Monsignor Militon Oso, para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, yung 20 individual na nasawi sa plane crash dyan sa may Concepcion, Tarlac, pinabulaanan pong Korean nationals ang mga ito habang nagpapatuloy pa rin po yung sinasagawa namang investigasyon. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Pinabulaanan ng Tarlac Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga Korean nationals ang 2 individual na nasawi sa plane crash sa isang palayan sa Barangay Panaliksikan sa Concepcion, Tarlac. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Chester Paul Cunanan, ang Operations Officer ng Municipal, sinabi nito na mga kabataang Filipino ang mga biktima, isang 19 anyos na lalaki at 18 anyos naman na babae. Pag-amin ni Cunanan, naging pahirapan pa ang kanilang dinaanan bago makarating sa pinangyarihan, subalit naging madali naman ang pag-rescue ng mga biktima dahil umaksyon din agad ang mga residente para maialis ang mga ito mula sa eroplano. Agad namang dinala sa Concepcion District Hospital ang 2 biktima at kalaunan ay dineklarang dead on arrival. Base sa mga residente, napansin nila ang biglaang paglanding ng eroplano sa kalapit palayan at agad din nila itong tinawag sa mga otoridad na siyang nirespondihan naman ng mga ito para mabiripeka. Sa ngayon, hindi pa nila isinasa publiko ang kabuwang pagkakakilanlan ng mga biktima dahil hindi pa tapos ang kanilang isinasagawang investigasyon. Gayunpaman, napag-alaman nila na mula sa Magalang, Tarlac ang eroplano. Muli namang nagpaalala si Cunanan sa publiko na iwasang lumapit sa insidente dahil rin sa panganib na dulot nito. Nangyari daw po, nakita nila nga lumilipad yung aircraft, tapos biglang naglanding daw sa palayan, tapos bigla nilang pinuntahan, nakita nga nila nag-crash na yung aircraft. Yung isa pong lalaki 19 years old, yung isang babae 18 years old, Pilipino po silang pareho. Fake news po yung Korean national sila. Dating po sa hospital, inassess naman po sila ng physician, na-declare po silang dead on arrival. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Mascara Festival 2025 naging matagumpay sa kabila po yan ng hamon sa panahon. May mga updates po dyan mga kabombo ang Bombo Radio Bacolod. Naging matagumpay ang selebrasyon ng Mascara Festival 2025 sa kabila ng pabago-bagong panahon. Hindi naantala ang pagdiriwang ng Mascara Festival ngayong taon, lalo na sa highlights kung saan isinagawa ang arena and street dance competition, barangay at schools category. Noong Sabado, kahit malakas ang ulan, hindi na naantala ang pagsagawa ng arena and street dance competition schools category kung saan naging champion ang Estefania Elementary School at sila ay nag-uwi ng 750,000 pesos na cash prize. Samantala, champion naman sa Mascara Festival 2025 Arena and Street Dance Competition barangay category ang Barangay Tangoba kung saan nag-uwi ang mga ito ng 1 million pesos na grand prize. Maliban dito, hinakot din ng nasabing barangay ang mga minor award na kinabibilangan ng Most Disciplined, Best in Music, Best in Theme and Content at Best in Mass and Costume na may tig 50,000 pesos na premyo bawat award. Ang choreographer ng Barangay Tangoba ay si Jodem Casabuena na choreographer din ng Barangay Granada na Grand Slam champion sa Mascara Street Dance and Arena Competition na hindi na sumali ngayong taon.
Huling naging kampiyon ng Barangay Tangob noong 2018 at noong 2023 sila ay naging first runner-up. First runner-up ang Barangay Bata at nakakuha ng 500,000 pesos na cash prize at sila ay third place sa merrymaking na nakatanggap ng 10,000 pesos at nakuha ang special award na Best in Introduction na may cash prize na 50,000 pesos. Samantala, second runner-up naman ang Barangay 29 na nakatanggap ng 300,000 pesos. Sila ang champion sa merrymaking na nakatanggap ng 30,000 pesos at community dance champion at umuwi ng karagdagang 50,000 pesos. 10 barangay sa lungsod ng Bacolod ang naglaban sa Mascara Festival 2025 Arena and Street Dance Competition barangay category na kinabibilangan ng Barangay Handumanan, Barangay 21, Barangay 39, Barangay Tangoba, Barangay 6, Barangay 29, Barangay Bata, Barangay 13, Barangay 11 at Barangay 7. Samantala, wala ding pagsisida ng saya na nararamdaman ng alkalde ng Bacolod City dahil natapos na ang pagdiriwang ng Mascara Festival 2025 sa kabila ng mga pag-ulan. Well, siguro the past 19 days has been, we've been faced a lot of challenges, especially with the weather situation, no? Although kahapon, but if you count it for 19 days, mga ilang araw yung ulan eh. But despite the rain, despite the weather disturbance, everything went well, no? Larito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Jairi de los Reyes and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang direktor ng pelikulang Figat na Best Screenplay sa Cinemalaya 2025, ibinahagi ang kwento sa likod ng tagumpay. May chika dyan ng Star FM Manila. Wagi bilang Best Screenplay ang short film na Figat sa direksyon ni Hanjong Capuno kasama ang executive producer nito na si Julian Sanchez sa katatapos lang na Cinemalaya Philippine Independent Film Festival 2025. Nag-uumapaw ang kasiyahan ng mga filmmakers na sina Hanjong at Julian sa tagumpay na kanilang naiuwi na kanila rin namang iniaalay sa Cordillera community. Layunin ng Figat na mas pangalagaan pa ang mayamang kultura ng indigenous people. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kina Capuno at Sanchez, ibinahagi nila ang mga hindi malilimutang karanasan sa pagbuo ng short film na Figat o may ibig sabihin na Tomorrow. Yung mga actors and actresses namin po is mga IP and wala pong experience sa acting. Talagang nagulat din kami beyond expectation na ang galing umarte kasi natural na natural. Kahit na medyo nahirapan kami sa pag-shoot, very fun na gawin yung film na to. Unforgettable moments naman during Cinemalaya. Paglabas nila, sobrang daming nagpa-picture dun sa mga bata. Nagulat din sila na marami nagpa-picture sila. Kumbaga, outside of the Cordilleras, for some reason, nag-translate sa kanila yung puso dun sa film. Dagdag pa ni Capuno, tiwala siya na kaya ring makipagsabayan ng mga katutubo sa larangan ng pagkukwento sa pamamagitan ng pelikula. Pinasalamatan naman nila ang lahat ng yumakap at naantig sa kanilang short film. Maraming salamat po sa mga sumuporta po sa Figat. Paglaban po natin ang mga rights ng IP, paglaban natin ang kultura natin. Once again, gusto po namin magpasalamat sa lahat ng nagmahal sa Figat. Talaga pong naramdaman namin yung pagyakap ninyo sa amin, sa aming mga nanay. Dahil yung mga nanay po namin, tinulungan kami in the process of creating this film. Nagpapasalamat din po kami sa inyo for giving us the time to talk about Figat. Maraming salamat po, Star FM. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat, Star DJ Kimi Gora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po nyo subaybayan at balikan yung mga programa ng ating mga provincial station. Halimbawa dyan sa may bahagi po ng Northern Luzon area, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan para sa mga taga-riyan sa may Cagayan Valley. Ang Bombo Radio Dagupan para ho dyan sa may probinsya ng Pangasinan at mga katabing probinsya. Kasama rin po dyan ang Star FM Dagupan. Sa may Cordilleras, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi habang dito sa Mega Manila, narito po ang Star FM Manila.
Diyan pa rin po sa may Luzon area, partikular na sa may Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, ariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, ariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Urashing Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 66 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Yan ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ladies and gentlemen, oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora. Masobra 40,000 ka individual sa probinsya sa Iloilo ang apektado sa sining mamunong pag-ulan-ulan. Kagapon sini iyang huro humalin sa Sabado sa gabi tubtob kagapon sini adlaw. Kag subong man gilalantaw diri karon nga dapat mayara sang improvement sa aton sini nga mga waterways. Ina kuno makahatag sang solusyon sa sining problema sa pagbaha-baha. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Nagdangat sa 40,576 hectares ng Bamachanga sa probinsya sa Iloilo ang apektado sa bagyong Ramil. Example, dari sa pinaka-ulihiman datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o kung PDRRMC, di makamalwa dari ang apektado. Iniman, ang nabanag sa Lemery nga mag-isa ka barangay nga na-record kung sa diin apat dari ka pamilya ang apektado nga ginakumag-isan sa nanyo sa 17 dari ka individual sa batad ng ara sa 24 ka barangay na ginalasipan sa 7,349 kapamilya na apektado kag may-ara sa 25,417 ka individual sa pahilingan sa San Judicio may-ara sa 13 diri ka barangay record sa 461 diri ka pamilya ang apektado kag ginakabukusan ini sa 1,815 ka individual kag sa may estansya kung sa individual ang naka-experience man sa grabe man nga pagbaha. Ng 91 ka barangay affected sa diin 2,374 diri ka family ang record na may ginakabukisan inis ng 7,121 ka individuals. Ganto man sa dugang ng data sa PDRRMC may ara man sa tatlo sa damaged house or houses sa may bahin man sa mitad kag balasan sa Bacham. Sino diri kay
Retired Colonel Cornelius Dinas, ang head ng PDRRMO, yung pahayag si Apisar wala sa kabukiran sa may mga nasambit ng lugar, may ara sang or posible ang gintunaan dari sang pagbaha ang dari ang wala untas malaki nga pagbuo sang ulan pagtuga man dari sang fluvial nga flooding no pagatuman nga pagbaha dasi man pagtaas ng tubig ngay wala or may ara ko na sila catch basins pero wala sang waterways mo or alagyan sinin man yung mga tubig kadang only option lang ng tubig ulan nga nagabuo man sa probinsya sa Iloilo or particularly dito man sa mga lawag na turn area is ang karasada kay dira malapad-lapad ini siya kag makailig balagulayon ang tubig amo na nga do wala gaan or na block ining mga drainage in subukan ang catch basins kag ginatan-aw man diri Bombacham nga paano kung lasipan inis ng disaster resilience ng mga infrastructure resilient sa baha no sa may bahin man sa probinsya sa Iloilo pag kinanglan sang painan din isang dako min nga budget so ito yung na-recommend ni PDRRMO head Salinas kasi ang lawas abi sa preparasyon na hangin resilient man kumbaga ang pinuluyo kasi kung amo na di ko nang gakalatabo ang sisubong no ang obra is that nga may magpamati gid sa mga rainfall advisory man agad nga ma-inform ini sila kasi kung importante kaso nga mga dokumento ibutang sa mga elevated areas or mga mataas man na para sa ilang nga pulian agad hindi sila mabasa and as for those na kumpanya niara man sa mga parking lots no para sa mga salakyan kaya mo dito ang ginlibog man iba kung isasang baha agad hindi man ini aton mga kauturan sa mga areas sa pagbaha pero mas maayo kung tayo diri Bombacham o galing sa tunga kuno sang issue sa mainit diri nga issue sa korupsyon nakit na diri sa may bahin man sa flood control project kasi madudugayan man diri kag mas maayo nga painan gid sang pundo and clear man ina siya nga perspective or vision para sa mga opisyales nga kung mag-ubra dali for example diri sa mga karsada butangan sa kanal diri Bombacham hindi lang mapatindog lang sa karsada wala butangan sa kanal dapat may alagyan gid inis ng tubig and pabakuron ang pundasyon sa sinuman nga mga karsada agad hindi madasig or bisan ano nga mga infrastructure project kung hindi ini siya maabab sa tubig ulan sa tubig baha bahin ng probinsya ng Iloilo, Bombacham. Pabati ba na natin ang ating interview kay retired Colonel Cornelius Dinas, ang head ng PDRRMO. Kung tanaw na to ng epekto sa flooding dito sa 5th District, specifically sa instansya, may total affected, to include the entire province, may 5 municipalities kita wherein may affected populations and number of families affected. 12,149. Converting that into persons is 40,576. Tapos, may mga nasa evacuation centers kita but as of now, as of the latest is wala na sila. Nabalik na sila sa mga respective houses. Kung tanawon mo, no, wala man dito sa kabukiran, wala man dito, but amo ni natawag ng fluvial flooding, intense rainfall in one particular area, tapos may mga catch basins siya. Ang catch basins na to, wala sing waterways. Okay? No better canals. That's the reason why ang best option sa tubig because block na ang waterways are the roads. Barangay roads, provincial roads, municipal roads dito sa Gaagi. So makibot na lang ang pumuluyo nga may baha nga mo sinang pursadin magaling. Naghalin na siya sa mga catch basin, sa mga talamnan pag naglampuwas na, naglampas na sa persa niya, magwa na siya. No, that's the reason why nga kung dako mo makaptured over video sa mga footages, harap na sa karsada. Kaya ang karsada, yung malapad mo kag pagusto niya dalagan ng tubig. So the best waterways are the roads and our highways. Improve waterways, no? Kag resilient na gid ang aton pumuluyo sa pagsangpwersa sa mga pagulan sa aton subong. Kinahanglan tawon nila always listen to rainfall advisory, always nga kabalo na sila sa paghimuon nila no pag comes the may bagyo bisan pa nga wala kita sa track, but we should always be prepared no kag in the future improve
better drainage system, canal system, cross drainage, no? Amo gidang mo to na randubon sa atong pumuluyo kag kung parte sa sulod sang ilabalay, they should put their valuables on a higher level or position para malikawan ang pag-anod, no? Comes sa mga mo sini ang mga salakyan, di mo blang may mga high level parking areas ka na dalan sa imo salakyan kay kamahal subong sa mga salakyan nga makita mo nga nagakabaha kag ginabaligya barato pero gali agi na nabaha. Kag isa pa kinahanglan subong ang aton mga highways dapat hindi ka mag-ubra lang sang karsada. Ang tanan subong nga karsada may kapid na sang kanal. Hindi na siya subong kay ang style subong ubra sang karsada wala sing kanal. Maubra sang karsada sunod na lang si kanal, it should be pod na sila kag pag-unon na nila ang foundation sa mga kanal nga ini kay hindi siya maabab. So it is very costly, but for now we should have disaster resilient infrastructures, flood resilient infrastructures to include the networks. It's very costly kay may issue kita subong sang corruption, trillions of pesos on flood control tapos amo ni katabo sa pumuluyo naton. Ang kwarta na lang subong gakanto na lang sa welfare goods which is very palliative. Ang ginapangayo sa atong pumuluyo subong are disaster resilient infrastructures for floods. That should be the vision of people in Congress and our politicians. Amo na sila kataas subong balik-balikan na lang kita si Mamacham si retired Colonel ang head ng Provincial Disaster Production Management Office. Subong mamacham mo record ng mga evacuees sa kada evacuation center. Subong po na side naman ining mga lawag na pong kaginang area. All right. Ini si Bombo Pauline Binigay Pilar and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. Ang masubo nga kamatuoran nga dapat punduhan sang gobyerno ang mga infrastruktura, mga proyekto nga makahatag sang kung hindi man solusyon, alibyo sa sining pagbaha diri iya sa aton sining lugar, particularmente sa probinsya sang Iloilo. Yes, ara ang pundo o galing kay ang aton sining mga opisyal among nagpundo sila man iya ang nakaganar sini hindi kay ang mga pumuluyo. Ang numero 1 nga magapapas sa populasyon sang pungsod Pilipinas, wailiwan kunti ang mga politiko. Wailiwan kunti ang mga korap nga tawo sa gobyerno. Sila ining number 1 and primary factor sang kamatayan, kalamatyan, kag pagkapapas sang madamo sining kabuhi. Istorya kuris-kuris na lang na kag inungo na lang niya subong nga klase sang sugilanon nga ginadayaw naton ang mga tawo nga nabiktima sang pagbaha-baha nga baw grabe ka resilient ang mga pumuluyo sa amo nga lugar. Grabe ka resilient ang pumuluyo sa amo sining nga banwa. Grabe ka resilient sa amo sining sa mga pumuluyo sa amo sining nga probinsya. Yankee, Uniform, Tango, Alpha, November, Yankee, Oscar, Eco, Hotel. Sila maning mga tawo nga masami nga nagawakal kag nagadayaw sang ka-resilient sang mga Pinoy, pero sila man ang numero 1 nga nagatuga sang kahalitan bangod sa pagkasungak-sungak sa kwarta.
Tsakto ako kung tsakto ako. Damo na lang dayon kita sang itudlo, kisyo may global warming, kisyo may amusin eh. Oh? Hindi naman na bag-o. Diri sa pungsod Pilipinas sa pangkabilugan, partikularmente sa baysang syudad kag probinsya sang Iloilo, nga mayara gani iya sang proyekto sining pagpakongkrito sang dalanon, may component gina nga kanal or drainage. Pero anong nagaklinabo? Tahom-tahom kon manayanaya ang tsimpo kon wala nagaulan kay ti wala kudol-kudol ang pipila ka mga dalanon. Pero kung tsimpos tingulan gani banwa sa aton sini nga mga kulturan, halit ang tuga niya kay wise sang iligan. Tianong ginhimo? Ulihi sini pinabutangan na sang drainage, binabutangan na sang kanal. Pating lugar sini nga wala ginabahaan sadto, no? Ginbaha na subong bangod sa pagkongkrito sang dalan. Nga every 3 years nagakaguba kag kinahanglanon nga i-repair or liwat na naman nga i-construct. Para sa anubi nga rason ina? Nga kada 3 ka tuig nga kaguba ang dalan diri iya sa bahay sa syudad ka probinsya sa Iloilo. Iban sini gani why pa nagakalabutan 3 tuig? Hindi na kita magpaabo-abo. Kay lunsay man lang kita mga bangros. No? Ang iban sini mga bagis. Kada tuig, kada 3 lang na katuig nga kaguba, simpre bumbutsam. Para nga may pundo naman sila nga hakugamon kag igasto sa eleksyon. Amo inang realidad. Kag into na lang inaya, intulin the moonlight na lang na nga kung mabahaan ang isa ka lugar, mabahaan ang isa ka banwa, mabahaan ang isa ka barangay, kag maka-survive mga pumuluyo dira, hambalon dayon nga dayawon tangaton sini kaugalingon kay mga resilient kita. Tango Alpha Echo. Imbes kung tani pinaagi sa sining mga proyekto, kung hindi lang dahak-dahak sa kwarta, ang mga tao sa gobyerno, hindi man tanan, pero kalabanan gid. Hindi amo kung tani ni ang sitwasyon sang mga lugar nga sadto anay wala ginabaha. Pero subong ginbaha. Pero hindi lang man ina ang mga component. Mga nabukid sini nga bahin sang probinsya sang Iloilo pinangkalbo kay pinatamnan sang mais. Pero ang mga pinanser sino? Mga politiko man gyapon. Intulin the moonlight kay ti binuligan sila kuno para iya nga makapananom sila. No? Gin-finance para nga ti makapangita sila sang palangabuyan. Pero ang epekto siniya mo na Pero sinong mas nakaganar sang dako? Simpre si pinanser. Sinintimos na malang nayaang maagom sang ila sini nga gintukahan nga ti ikaw to panano mo, ako mapinance. Diri ako iya nagabilib sa mentalidad kag sa pagkaalam sa mga politiko kag subong man tawo sa gobyerno sa Iloilo. Kay grabe ang ila sini nga pagkaalam to the highest level. Mala-alien ang dalagan sang ila sini nga utok basta giring na gani kwarta nga ton sini nga pagaistoryahan.
Insakto ako kung insakto ako. Oh? That is why nga mas pilion nila nga mas madamo sa gyapon ang magpabilin sini nga imol pigado para damo sila sang pasaligon, damo sila sang pasaligon, ano pa ginagani? Oh, damo sila intoon Oh? Pero ti kabay pa ini mangin eye opener na kuntani sang 2023, 22-23 sa mga naglalabay sini nga bagyo nga napiktuhan man kita diri sa bahisang syudad kag probinsya sang Iloilo. Binaha ang pila ka mga lugar dito iya sa may Metro Manila, sa Mindanao kag kun sa diin pa. Anong hambal sa aton sini nga presidente? Sa sunod nga pag-ulan-ulan, sa sunod nga pag-igo sang bagyo, makapreparar na kita, hindi na kita pagbaon, kay man may mga flood control project na kita. Anay subong na overwhelm ang flood control project? Hambal sa presidente, yes, may mga flood control project kita, kaso lang na overwhelm. Tapos subong Ghost Flood Control Project na ay lilintukin siya, Tapos nagalakad to or nagalabot na sa trilyones karon ang nauyang nga kwarta. Nga kuntani para ini sa mga proyekto nga makahatag sang kayuhan sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Anong natabo? Pinalapaw lang sang mga buwisit, mga buaya, kabay pamakilatan, kamo orange, kag green. Ginasulod sa malita, ginahatagan sang codename nga basura. Mga opisyal sang gobyerno nga tatlo kabilog ang luxury vehicle, may private jet, may private chopper. Ang konstituensya, gamay lang ang ulan, baha na yon. Wisit. Tapos overwhelmed sang baha. Tapos climate change. Tapos magtahaw sa baha, palakpakan ta ang ating mga sarili. Anong bangod gani Bangod sa Tagalog? Kita ay dula na lang ko sa Tagalog ko ay. Ilongguhon ko na lang. Palakpakan ta aton sini mga kaugalingon, bangod nga nagapamatod lamang nga kita nga mga Pinoy ang resilient. Reset nyo resilient ka na. Kakaslamuka na lang ko di kay. Panilagi nyo bla? Ang mga lampingasan nga ni mag-speech after sang isa ka kalamidad. Nga kung tani banwa, kung binubo lang sang insakto, kag butang tabi, hindi nyo gid mapaiway, nga malabo or mapangos gid kamo sa kwarta sang gobyerno sa mga project. Gamay-gamay lang kung tani bala. Para hindi mamatamaan ang mga pumuluyo. Galing kay daw katulad kamo sang hurubaton bala nga kamo mga kawatan. Hambal sang hurubaton, hambal sang Ilonggo pilosoper nga akon kilala tupad balay upod ko pangapi permi lantawa kag panilagi balanoy. Ang mga kawatan bisan pa kanon mo na sa imo palad makaon na sila
Pero malabot sa punto nga hasta sa siko mo gusto nila abon na. Tiyan mo ning resulta sini Banwao. Ang madulaan sang kabuhi, may you rest in peace, ang nakasurvive. Resilient. Pero sino ang nagtugas ang kalitan? Ining mga makawat sa gobyerno ta. That is why nga kung pwede pa lang, hindi kita yung magpili isang lesser evil lang. Nga magpadalagan sa aton sining gobyerno. Hindi man kita makambal nga pilion naton ang helgid. Simple man lang ang tawo nga may pag-ulikid kag may konsensya. Ang duha lang na siguro sa aton sini nga mga kabumbo. Kung may ara na sila, hindi matabo ang amo sini nga kahalitan nga natuga subong sa aton. Di ba? O galing kay ang diferensya ang pag-ulikid kag ang pag-ulikid kag konsensya, no? Why na iya ginabakal? Why man na ginatun-an? No? Nature na iya sang tawo. Pero gaabot-abot na kun kaisa, hilabi pa kun tsimpo nga nagahilapit na lang ang eleksyon, kun tsimpo nga nagakampanyahanay na. Kita nyo? Sa aton sini nga mga kabumbo. Dapat mangin careful kita. Sa sunod, dapat mangin mainobserbaron kita. Panilagan gid naton. Kay way kita kabalo ang nagakamusta sa aton, no? Ang nagahambal nga kung ano man yung mga problema nyo di tingwaan naton ina. Pananglitan mahatagan nyo kusang tsansa nga makapungko sa mo sini nga posisyon, halong kamo dira. Kayawa ina sila kag nagbakal sa Divisoria sang costume sang anghel. Ti karon ano pang ipundo ta? Mangutang naman ang aton sini nga gobyerno para papunduhan naman ang mga flood control project o kung ining mga proyekto nga makahatag sang alibyo sa pagbabaha. Another gasto naman, pugao naman ang mga taxpayer, pugao naman ang ordinaryo sini iyang Juana de la Cruz, nga asawa ni Juan, nga bayaw ni Pedro. Sobra-sobra na gidya banwa. Sa aton sini nga pagpanumbalik, 3 months sa palatuntunan na bumbuanay sa uto, istoryahan naton. Matagas nga posisyon sang Boys and Girls Week, ginatagan sang importansya ang unity sa liderato. Poperte unity sa liderato. And magluwas nga Boys and Girls Week subong, pero sa gyapon way tayang ginakalimtan dire. Ano na ang plastada, ano na ang latest update dire? Ano nang pathag sa City Engineer's Office? Ano nang pathag sa City Mayor's Office? Natuhoy sa duha sini ka mga kontrobersyal nga proyekto nga nakakuha naman gani sang atensyon sang Graph Watch. Pati si Monsignor Uso nagpabutyag na sang plano sining pagpatigayon sang pagpanghusisa. At the same time, istoryahan taman later on, ining Bethel General Insurance and Surety Corporation, insurer ni sang Diskaya Company, nagpatigayon sang ocular inspection sa mga flood control nga ginapanag-iyahan sang ila sini nga kliyente. Ano ang ila sini nga natukiban? Pero ang piho nga natukiban sinadri Banwa, amo iya nga mayara sang project ID number, may ngalan sang project pero wala sang precise nga address kung diin ini nga proyekto.
Ti kung may mga gout to ang nag-inspect sini sa ang mga kung may mga gout arthritis ang taga Bethel General Insurance and Safety Corporation. Tito lukar sining arthritis kag gout nila sang linibot-libot sa distrito sang Lapos. Sang Pangita. Sa mga proyekto kay tiwaay sang insakto sini or specific nga proyekto basta Lapos, Iloilo City lang Istoryanta nila pagbalik karon sa bumbuanay sa udto matapos kilamang pila ka importante nga mga panumdum. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Anggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa stream. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa Sininga Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinangad. The Philippines joined the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines for all to wear white when attending Sunday Mass, as well as to display white ribbons in their homes, vehicles, and public places from October until November this year. To wear white is a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Kung hindi ka sigurado sa transparency, dirty white, pwede mo suksukon. But seriously speaking, sa aton sining mga kabombo, no? Muna ang panawagan sang Catholic Bishops' Conference of the Philippines kag sumuman natin nagapanawagan kita diri nagaupod no sa sining panawagan ang Bombo Radio Philippines. Kay ti syempre sa aton sining nga pagpalayag, sa aton sining paghatag sang serbisyo publiko, no? Pinaagi karon sa radyo, no? Sa kahanginan kag subong man, sa Facebook, sa Meta, sa YouTube, sa ibang pagin sining mga social media platform. Sa gyapon yang aton sining nga ginawa gayway sining nga bandera diri banwa or ayahay, amo iya ang patas kapag waragwag, and subong man ang aton sining halin pasadto panawagan sa transparency sa aton sining nga mga transaksyon sa gobyerno. Sa aton sining mga kulturan. Anyway, 36 minutes after 1 o'clock diri man sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Girls and Boys Awake, subong sa may Iloilo City Hall. Ang panawagan sang mga boys and girls nga magapungko as mayara kita nga boy mayor or girl mayor, kagang iban sini nga mga opisyalis mayara man sa ila sini nga counterpart. Siyempre, unity sa liderato. Bombo Hana sa report, please go ahead. Pangunahan ni Mayor Isa Tranias ang paghatag sang kung pangibilan sa buong aga ang Boys and Girls Week of 2025 ay sugod sa buong adlaw from October 22 to 25 sa buong man nga sa Banabombo Sham sa pagtapos ng flag ceremony sa buong aga ang Girls City Mayor kag Girls Vice Mayor kag mga konsehal man sini sa buong aga. So si Mayor Isa Tranias mismo kag si Vice Mayor Love Baronda ang two women leaders nga nagpanguna sa buong aga agud paghatag diri sang ilang mga pag-abi-abi sa mga estudyante nga natin na nakakuha sa mataas na mga posisyon. Ang nagpanguna madiri si Helen Natalie Bolivar sa West Visayas State University, ang Integrated Love School bilang Girl City Mayor, kag counterpart ni si Mayor Isa Tranias, kag ang BC sini amo si Pia Seri Sancho sa Assumption Iloilo
bilang Vice Mayor, kag counterpart ni si Lady Judy Grace Love Baronta. So kagina na isabihan man kung ang ang ilang part of ang family ang mga issue with good governance and unity man, importansya sa pag-isa kumbaga diri sa may siyudad ng Iloilo bilang girls city mayor and girls vice mayor. So ginsabat man diri una sang girls city mayor nga si Helen Natalie Bolivar amo ang ginpahayag niya nga importante ini bangod nga hindi mas effective ang mga solusyon kag mangin ginaobraman mismo sang government tong may unity na tabo man sa in-between sa ila. So yun na excitement dari ang duhaman ka mga taga-substasyon sa pag-upod mismo sa mga officials sa siyudad ng Iloilo, just like kay Vice Mayor Love Baronta and kay Mayor Risa Treñas Bombocham. Ito batiwan natin una ang nangin pahayag sa Girl City Mayor Natalie Bolivar. How the intergovernment offices truly run and kung paano siya nag-work hand in hand with the department heads and with the vice mayor, the 12 councilors, and of course, the mayor. Para sa imo do ano ka-importante nga may unity sa isa ka government entity? Unity is very important because we cannot develop and hindi kita makausad, hindi kita kauswag kung kita lang isa ang nagalid. We need to lead with other people in order to fully address the plight of our people and in order to develop our nation. Katunog subong sang issues ng corruption sa gobyerno bilang isa ka student leader, ano ang maging papel naton para nga mapaganhagan ang ining problema sa gobyerno? We should address this by first, we must always vote wisely to who we will put in the office, and we must always demand transparency and accountability from our officials. Ano mga expectations mo sa 1 week na magpapagawa as city mayor? I expect to fulfill the duties expected of a girl city mayor. How does it feel to be the girl city mayor? It feels very heavy actually because being a mayor is of course one of the biggest responsibilities someone has to carry because you're leading a whole city. So yeah, but I'm very excited and I'm very grateful to have this opportunity given to me. If you have one word for Mayor Raisa, anong gusto mo ipalabot sa iyo? One word. One sentence. Thank you so much, Ma'am Raisa. I hope to work and collaborate with you, and I hope it leads to a fruitful week. Nabatian na nangin pahayag sa Girl City Mayor si Natalie Bolivar Bombocham. I'm very what do you call this? Ano abi kay isang timpo na mo niya ang permito nga ginapagawa Mr. Bean mo way gambal ulag-ulag lang to ilaya subog lain-lain tapos gambal pa in English pa do way gitap daog sila sini. But nevertheless, Bombohana, you may continue your report. Sa piyak mga bahin si girls Vice Mayor amo man si Pia Seri Sancho ang nagatagod diri sang iyang sa recording with good governance and unity kag para man sa iya na kinahanglanon man ang bagay kag excited na gid mag-work on man sa office man ni Vice Mayor Love Baronta. Ibati nato na lang yung pahayag ni Pia Seri Sancho. Ari Kusbong sa Iloilo City Hall. Ako ang 2025 Iloilo City Girl Vice Mayor. And for this year, I have many expectations. I hope that not only can I learn, but I can also lead my my fellow Ilonggos and also my fellow boys and girls officials that we may learn more and we may experience more with Rotary Boys and Girls celebration for this week. For good governance is something I really advocate for. I advocate for transparency, for honesty, and for openness within the government. I hope that my position, not only can I see good governance, but I can hopefully spark
something more within the walls of the office of Vice Mayor. Thank you. Para sa imo, how important that the city officials have unity? Oh, it's very important. Within a group of people, you need togetherness, you need a sense of community, so that not only are your ideas, not only will your ideas be gathered, but they can be put together in a way that all are heard and all are seen, and everything that one can give towards a group, they can give. How would that be vital in the progress of the city? It is vital because without unity, there can be no success in a group. There can be no togetherness. You need unity because for a community, that is the best way to grow. Thank you. Nabatian naman ang nangin pahayag sa girls City Vice Mayor, si Beatriz Sancho sa Assumption Iloilo, Bombocham. Aha. Nakapamangkot ka ba ito, Bumbuhana? Yes, Bombocham, sa ila rin nga na feel man subong. Okay. So, ano mo man? In English. In English mo ba sila? Kabalo man sila kayo maghiligay noon. Okay. So, why mo na yung pabudlayan ka ugali? Din English man kayo tilo, Di kay di bla ko siyempre kung Lunes ako tamo ti dapat pagpaluap mo diri kadto ko naman to sa piyang nga paluap kadto ko naman to sa amo na sigay lang bala kay ti kung di bala amo na. Oh. Amo to lang yung sabat niya kay how does it feel to be the girl city mayor? May yun na sabat ang excited ko ini for this opportunity man nga ginhatag sa ila. So, is that man sa ila duha, may madamo man nga duty pagit ka mga councilor nga mag-work on man sa mga councilor sa mga siyudad ng Iloilo, kaya ginabi-abi man kagi na sila Bombocham. Do you think that the city officials need to purchase some more, what you call this, tissue? Oh my God, next question. Tissue because if the student mayor, student vice mayor, and student city councilors are explaining their point of view or whatever opinion they would like to, say, if you have a hard time, then you will use the tissue to wipe your nose. Because I believe that something is going to, drop. Warte! Sos Maria Kaguse, pero muning isa sa mga the best subong nga Bombohana kay ti grabe ang aton sining nga mga aton sining nga mga new generation pagidya when it comes sa universal language, no? Grabe sila, porte, no? Di ba Bombohan? Pero siyempre hindi man da mawigit ang mga nauna-una sila sa duyan. Kati way talang ginaano mo, way talang gina seryoso gidla. Hindi man sila nga way gina seryoso kundi do more on trabaho, balay, opisina, simbahan, kanto ka sa gym para nga mag-healthy ka do mo sila in terms sa mga komunido kung isa do kulang ang time tabala sa pag-practice naton sang sining paghambal sa English sa Bumbuhan di ba? Gag-agree ka sa akon Bumbuhan ha? Alang hindi ka pa mag-agree. Pero seriously speaking, may play ka pa in connection sa Boys and Girls Week? Wala na. Wala na. Okay. So proceed kita sa aton sinima kabumbo. Gamay lang nga flashback bla or rewind. November 6 gini no? 6 ginumpisahan ang siguro before pa sa November 6. Ginumpisahan ang issue sa atop sa flyover and then natukiban nga mayara pagid sang questionable nga
waiting shed sa Katilingban nga nagabalor sang kapin 800,000 pesos. So sa ngalan sa patas nga paguragwag and for the sake of transparency and accountability, nagpangusisa kita. But to no avail, kay kung hindi malagyo, nag-live. Kung hindi mag-live, ara sa seminar, ara sa workshop, ara naga-gym, kung ano-ano lang ang mga balibad. Kumusta ang ulihi mo nga pag-follow up o ang subong adlaw nga pag-follow up nimo, Bombohana? So far, abang siya sa duha ka mga controversial projects sa Ilo City Government, ang waiting shed sa Katilingban Molo, kag ang overpass, roofing sa overpass sa Version Road sa Nasal Mandariao, ang wala sa gihapon matagan man sa update kay mag-ugid lamang naghalit man kita sa may opisina sa city engineers sa mga aga kag ginapamangkot naton kun tani kung ano ang update dire sa ilang pagpa-review. Ay, by the way, Bombohana, buhi pa man ang mga concern ng mga tao regarding sa sining issue? Yes, ma'am. Okay. Oo. So, ang bilang head ng City Engineer's Office, si Engineer Diana Lim Senyoron, sa buong aga, pagkataon sa opisina, nagsiling diri ang mga staff niya nga about kay Engineer Ladua, kay si Engineer Ladua ang tuyo ko tani, kay siya man bala ang makasabat bilang project engineer. But then, ginasiling man sa isa ka staff nga still on leave si Engineer Ladua. So, do ka dugay na kasi manod 2 weeks na siguro mo siyam nga on leave diri si Engineer Ladua. Una sa impormasyon. By the way, Bombohana, be careful ang aton sining ang mga kauturan naton dira sa Bumbo sa sa City Hall sa mga ginapamangkutan mo. Basi kung ginabalibaran ka lang nila o kung ang ginabutigan ka lang nila, sako baya subong ang sako subong ulan-ulan, dagob-dagob, gapangilat, gabaha-baha, no? Do sa malipot nga pulong do amat-amat na ang gaabot ang simpos ang pagpanukot. Ang unahon gid kuno mga butigon. No, gadaguob la basi magapangilat, basi kilatan sila. Gabinaha basi manod sila sa baha. No? So ang mga nagapanugid kuno sang kamatuoran do amo na ako nung masalbar. Ano lang ang panubdom lang ni akon. Sige, go on. Proceed. So, ang ginpamangkota nato mo siya, of course, ang mga masami man dira nga taho permis sa may ilang window, pag na concerns abi si kasabat nga ay wala sa gihapon ma'am, ano sa gihapon sa Engineer Ladua, sick leave. Grabe, kadugay-dugay na isang sick leave ni Engineer Jan Berli Ladua yaw? Kailan hindi mo matiyag niya. Sang siling man sa isang staff, so yung pamangkot nato diri si Engineer Senyoron, kung ara pala si Engineer, kung makahatag sa info, kung ano update sa pagpa-review ni Mayor Isis Renya sa duha ka proyekto. The same nga pinagsabat diri ang iya mga secretary malapit sa opisina nga o cubicle nga wala ako no anay o kon proceed kay spokesperson ni Mayor Isis Renya. Ha? Di nga ma-proceed ko, no? Spokesperson ni Mayor Isis Renya sa Mambocham. Napainit naman nila ang ulo ko siniman. Ano yang labot sang spokesperson ni Mayor Raisa Triña sa katungdanan sang city engineer? Hindi bla? Tinga di nga si Joy Pantilaga Gursal yang ginatudlo nila nga masabat sini. Amo gani mo Mambocham. Ano si Joy Gursal, engineer Manao? Ilan niya katungdanan Bumbo Hana nga magsabat kag mag-eksplikar kag magpagwa sang dokumento. Transparency and accountability man bla? Tinga ginapasa-pasa ka karon ilaw?
Ano wala yasang hindi transparent ang mga taga-city government? No? Kag nagapanginluwa sila sa accountability? Mahuya ka mo sa mga kabataan nga girl mayor and girl vice mayor. Kag ako nagapati ko nga may boy or girl city engineer man. Hindi blabong buwana? Oh, di mahuya ka mo sa ila. Ang ginexpektar sa mga kabataan, transparency and accountability, tapos kamo palang iwan nyo inyo siniya nga katungdanan, iatang nyo sa spokesperson? Ay, anong klase naman? Kung hindi man lang kamo yung makasabat sa sini nga isyo, pagre-resign, paghalalin kamo dira, baligya na lang kamo balot! Why na ko galing kakaon gawa balot kay gataas akon nga gataas akon blood pressure. Baligya na lang kamo kuton kindi. Ay hindi man kay mataas man sugar ko. Ano yung baligya nila ni nga para nga wa isang malaing epekto sa lawas ko man. Oh. Karon kaon si Engineer John Berlila duwa to ka kuton kindi masaka naman to sugar niya. Sige lang, pamisara ko lang kung ano ibabaligya ko sa ila. Bumbuhan na. Tay, karon. Gintudlo ka sa spokesperson. Nagkanto ka man sa spokesperson. Bumbuhan na? Yes, Mamosyam. Te, ano ko no? Yung padulungan mismo man sa office ni Ma'am Joy Fatelaga Rizal. As of the moment, wala siya. Okay, daw sa meeting siya during that time. And ako mo na ang siling man mismo sa mga staff dito sa Rapid-Opisina nga kag siya man mismo at sa meeting pa kano siya. And by tomorrow, siguro, makahatag ko naman ng statement regarding with this. Kaya madamo na sa mga follow-up. For example, ang mga... Anyway, dali lang, kapti lang anay ng imong communication. Ari ang kabahin sang pahayag ni Monsignor Militon Uso. No? Tuhoy sa sining pagkakuha man sang atensyon sang GraphWatch regarding sa mga kontrobersyal nga proyekto diri sa syudad sang Iloilo. Lakip na diri ang mga flood control project. Ari siya, matiad ta. We can do it again and we can do more. We believe that our creativity, creative gani ang makawat, dapat mangin creative pagid kita sa ila, kita nga mga manugbantay. Our creativity and innovativeness will help us navigate through the enormous challenges of graph watching. Again, we challenge you to be one with us as we beg you to pray for us. Gusto namon tutukan ang ginpakita ni Congressman Manuel, atong flyover nga nag-overfly. Na? Kag atong waiting shed bala. No ba? Soon, we will be a country of waiting shed na lang. Sado ka mahal. Kag inang agyan mo da sa diversion road. Inang, anong tawag nyo na? Overpass? Nga may elevator, ambot ko nag-elevate gid man na. No? Milyones, and that is our money. Gani, kabay nga nahangkat kita, kabay nga nakabugtaw kita, sana batian naton nga mga kamatuuran. Ari now? Nakuha ng atensyon sang GraphWatch or people's GraphWatch sa sining nga grupo. Tapos, ang city government under Mayor Raisa Treñas nagasinggitan sang transparency and accountability all over the world. Karon may gina-question nga mga proyekto sa city government. Tapos, why sa may nagatubang? Aratanan sa meeting, pabuwasan lang, wala sang sense of urgency. So, butsilingon, why sila yasang deber dira nga magsinggitan sang transparency and accountability?
Kay ginapanaguan nila, ginatago nila, no? Ang mga dokumento nga kinanglanon sininaton, ginapa-eksplikar sa ila, ginapasa-pasa, nagabalatian, magminatuod ganinambot sinyo, no? Balibad yung nagamasakit, hindi ka opisina, magminatuod ganin at ikaw mo man yagyapon ang masuffer sila dira, hindi man kami. Ha? Ano bumbo hana? Ang plastada dira subong sa City Hall, moto nila, less talk, less mistake, or no talk, no otok. Han? Amo gani Bombo Cham kasi the same to Japon ng mga rason kung hindi meeting dolas na yun lang lang nablas bulos ng everyday nga rason nga hindi meeting na sick leave may mga workshop kung may workshop may mga ginkatuan also gali dugang na ng Bombo Cham ginkatuan man naton ang opisina man ni City Councilor Johnny Yang which is the committee chairman sa Public Works Citizens nga last time mga interview sa iya ginpapasa niya kuno ang City Engineer's Office sang ining review or detailed update sang ining duha ka project the same nga wala man si Councilor Yang bangod ni on leave mo kuno ini nag-travel pa Manila ini si Councilor Yang subong man sang iya nga staff Bombo Cham. Nagplanning koy sila tanan sa amo ning isyu. Ti sugid-sugid lang. Minaliway sila man sa may isabat mo. Kaya kung mga iban-iban lang ning isyo niya, di pertigro nga pabarakay nila nga kung nandun lang sistema, dira nga tanan-tanan lang sinisinggitan nila mo. Han? Amo gani, Bombo Cham, so we're hoping kung ano nabala ang respond or siguro ang result sa ining pagpare-evaluate ni Mayor Isa Tranias mismo sa duha ka controversial project sa Engineer's Office. Ang ipare-evaluate mo man niya ang ang implementing agency mo ma-evaluate sa ila kaugalingon. Ti transparency bala na. Sus Maria kagusip. Han? Hara ka pa ta? Mo gani ba mo siya ngati amo na ang naging factory but so far ito pa rin makahatag ng statement daw tublanay na lang kumbaga at tubluan na continue din makasiling man kaya hindi nga sila maghatag ng statement ang mga City Engineer's Office and all man or any other related man ng city government projects up and down. Buwas balikan mo liwat mamangkot ka kung ara na si Engineer Ladua, ara na si Engineer Signoron, tapos sugpunan mong imo sini nga pamangkot nga for example ma'am, sir, good morning, ara si Engineer Signoron, ara si Engineer Ladua, tapos ma'am Balbi ang masabat si mo nga ay wala ma'am, absent, on leave, ipaamanan mo sa John, tutuod ka ma'am, mahurog paas ka man sa ginatindugan mo da? Or malusod ka man sa ginapungkuan mo da? I-record mo bumbuana, mamati ko buwas ha? Tsakto, gito ka ginamba ko mo. Heart lang ni sa, pro laban eh. Heart lang ni sa, pro laban ni karon. Ay, sos Maria kang gusip po. So, hoping by tomorrow, Mama Champion, daw pati-pati ko may araman sa dugay na nga wala sang press conference with si Mayor Isa Tranias regarding with the concerns and mga luyag ba may kalabot sa mga pumuluyo sa iya. But tomorrow, ang pagin gali? Ang member pagin sa City Council atong quadcom lang blabla? Ti maimbestigar sila? Last time mo to nasabat ni ni Councilor Yang no need naman kuno tingin pa sa lang niya
review or details man. No need. No need. Oh. No need nga ang gapoto sa kontrobersiya ni tama ka damol, no need. Oh, naton. Kay di ka mo ka isrot nila iya nga magpangusisa. No? Ang inyo hindi investigation in aid of legislation. Ang plano nyo kuno abi investigation in aid of legislation kay gali investigation in aid of humiliation. Oh. Ti ano nang ginaputan sang pulo pangusisa nila sa mga flood control to? Sugid-sugid di maglikawbo sinamo mga abogado, lawlaw. Pang-scrap na lang kamo to, mapuslan nyo pa. Paniltig na lang kamo to, guro sa salon, napuslan nyo pa. Bumbuhan na? Oh. Amo gani mo. Maikstro ka na kay lapaw na ta. So, tingaan naton kag laboton kita ang ining mga concern ng mga opisina sa city government at kagapasabat sa ining nga duha ka controversial projects mo siya. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid da Bombo Hana Andasa. Isa ton sining mga kauturan basta ang mambal ko lang niya, no? Mintras tanto nga hindi nyo ni ma-explikar, no? Sa ton sining mga kauturan kunti may panawagan kita diri ang Bombo Radio Philippines nagaupod sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga magsuksok sang puti sa pagtambong sang misa, santos nga misa kada Domingo, subong man magbutang sang white ribbon sa ila sini nga balay, sa ila sini salakyan, sa mga public places from October until November subong nga tuig. Magsuksok sang puti, panawagan ina for transparency, accountability, and good governance and a strong stand against corruption. Mabasko nga pagpamatok, batok sa korupsyon para nga matiluan ang naton nasyon sa mga kasalanan. Pagwatsura ko, engineer, lusok-sok-sok-sok kagani, puti, masugata. Taka kay, bala mo na ako, sino na namin ko. Nalay sok-sok-sok-sok ka puti. Hindi ka angayan mag-sok-sok puti. No? Mintras tanto, hindi nyo na ma-explikar ang mga kontrobersyal sining mga isyo. Why nakot simpo mo, may ara patakon tani sa mga flood control project bla sa bahin sa lapos dira. Pati ka mo man, no? May buwas pa man may bilin pa ning balita sa akon. Galing kay naglapaw na ko sa latid mo, no? Sulusok-sok ka mo puti. Hindi ka mo magpinatayuya. Standby na sa kapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako
Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 14 minutes after 2 o'clock. Maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome diri sa kahapon lamang program sa Lunes ng edisyon. It's October 20, 2025. Sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, doble sa is 66 days before Christmas. And today, I hope, Monday, it's a busy Monday, we know. Kabay, wala ka mo na stress gitudo, ha? Pero ba, sa traffic, basi ikon, di gid ma-avoid, mas stress gid kita. I hope okay na. Nagbungguan na, no? Dira along sa may Maria Clara. Kahit hindi nagijema, masudlan, no? Ang nagapakadto sa Plaza Libertad, hindi na makaagi dira. So, traffic jam. I hope nga by this time na-solve na. 15 minutes after 2 o'clock, hello and welcome sa atong liwat nga pag-ubdanay para sa siningang simana. This is Tita Regine. And I hope ang inyong mga istorya dira, salamat gid kay gin-prepare nyo na ang ibang mga stories na baton ko na ini, ari na sa akon mga kamot. And may ara, no, nga naga-inform nga may ara pagid nga igadulong. Kay ang friend nila, naghambal ko, no, nga ma-join man diri sa KLP. So, ginbuligan nila para nga mapatigayan ni. Salamat, gid, senior citizen. Sige, sa sininga hapon, ari kita sa pagdulong sa mga kasaysayan, panugod pangita naman sa aton mangin winner. So, danay kita this afternoon to enjoy the stories. And while naga-enjoy sa pagpamati, at the same time, pwede gid nga makasugod sa mga istorya ninyo dira, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang first story naton today, request niya is subong basahon. Kag may request pagid siya nga song and we're giving it to him. This is a requested song from Ian Bryle. Bagyo para sa inyo. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Monday. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan
tulad ng mga ulap sa langit. Papatakarin at aambon, pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos, ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos, ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kinikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos, ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo, oh, oh, ika'y isang bagyo. Bagyo by Ian Braille, gin-request na Mr. Survivors ng Southern Iloilo. Kag-ari na ang iyang sulat para sa aton this afternoon. Nagasiling, Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo, Tita Reg. Kay sa tanan ng mga maukod ng mga listeners, kag letter senders, ang kahapon lamang program. By the way, Tita Luya ko gali nga pasalamatan ang isa sa mga nag-greet sa akon sa nagligad. Thank you, Gid, kay Sunshine Mother sa Lapas sa pagtamyaw niya sa akon after sang pag-interview mo sa iya bilang tagdaog sa iyong mga program. Nalipay gid ako, Tita, sang akon ato nabatian nga iya ako nga gintamyaw. Appreciated ko, Gid. Subo nga hapon, mayara naman ako nga i-share sa aton nga matagpalamati. Bale, ika-13 ko na ini nga entry, kaga ini nga story, nahanungod ini sa isa sa pinakamahalalit nga bagyo nga nag-igo diri sa aton sa rehiyon sa Western Visayas, ang Typhoon Frank, nga may international name nga Fengshan, nga naglaslas gid diri sa aton sa Western Visayas sa Hunyo 21 tuig 2008. So kung aton pa natandaan nga aton gid nga nabatyagan ang presensya kag ang makusog nga puwersa sa nasambitan nga bagyo, humalin sang kaagahon tubtub mag-udto sa amo nga petsa. Pulo pa lang ako katuig sadto. Sang tion nga ato, Tita, kag grade 5 pupil, apang tubtub sa karon, hindi gid ini mapanas sa akon kaisipan. Apisar nga wala ini direkta nga naglandfall o nag-agi diri sa aton sa isla sang Panay, apang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3.
Ang bugos nga probinsya sang Aklan, Capiz, kag ang naaminhan nga bahin sang Antique, lakip na ang Semirara Islands. So samtang nga ginpaidalom naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang syudad kag bugos nga probinsya sang Iloilo, lakip na ang Guimaras kag ang nabagatnan nga bahin sang Antique. Kung naton balikan ang track sang Typhoon Frank, Hunyo 20 sang hapon una ini nga naglandfall sa nabagatnan nga bahin sang Eastern Samar. Sunod sini nga ginigo ang probinsya sang Samar kag Biliran. Hunyo 21 sang aga nag-cross ini sa may Hintotolo Channel kung sa diin amo ini ang pinakamalapit na niya diri sa aton sa isla sang Panay. Sunod sini nga ginigo ang isla sang Tablas sa Romblon, pasaka sa may central nga bahin sang Quezon, Lapuz sa Laguna, Rizal, Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Tarlac, kag Hunyo 22 ang hapon, dalayo na ini nga nag-exit sa naaminhan nga bahin sang Zambales. Sa nakalampuwas na ang bagyo, nagbilin gid ini sang dako nga kahalitan sa nagkalain-lain nga mga sektor. Madamo nga mga pananom ang nahalitan. May mga kasapatan sa mga kaumahan nga nagkalamatay, kag magdamo kita sa mga kauturan nga nadulaan sang palangabuhian. Tuman gid nga halit ang gintuga sang amo nga bagyo nga nagresulta sa madalom nga mga pagbaha, madamo nga mga duta sa palibot ang nagkala-landslide o kung nagkalatiphag. May pila ka mga panimalay nga nagkalaguba, kag ang masubo sa tanan, may mga kabuhi nga nadula nga naglabot sa Kapin, Miltres. Ari na kita, umpisahan ko na sa pagsaysay ang bahin sa amon nga mga naeksperyensyahan sa dong Typhoon Frank. Sabado sa dong nga adlaw, nagpanindahan sa kaiping nga banwa ang akon magulang nga si Lavender Mom. Kag ang magulang ko nga lalaki, kay may baligya pa to abi sila tita nga mga produkto halin diri sa amon uma. Bale, mga alas 12 sa tungang gabi, nagahalin diri sa amon ang jeep nga amo ang ginakargahan sa mga produkto gikan diri sa nabukid nga bahin sang amon banwa. Kag dalhon didto sa kaiping nga banwa, agud nga didto pa ini ibaligya. Sang time nga to, medyo hindi maayo na ang panahon. Tungod nga nagapanalithi na nga daan. Pero tungod nga may mga produkto nga kinahanglan gid nga ibaligya. Gani, bisan pa nga nagainulan na sa mga tinion nga to. Pero may jeep man sa gihapon nga nagbiyahe, nga amo ang ginakargahan sa mga produkto. Sang ato na sila sa pihak nga banwa, kamunog na gid sang ulan, kag nagamadlos na ang makusog nga hangin. Sang pagpauli na nila sang udto, padayon man sa gihapon ang pagbukbo sang mamunog nga ulan, kag kadalom na sang baha sa bayin sang karsada, nga may gamay nga sapa, kag indi na makaagi ang jeep. Gani, ginlakat na lang nila pauli. Bale, mga 8 ka kilometros ang kalayoon sang ginlakat nila Tita Reg. Madamo na sila sa naagyan sa dalan nga mga nagkalabali nga mga sanga sang kahoy kag nagkalalukat nga mga saging. Samtang sa balay naman tita, sang pagbugtaw ko mga alas 3 ang kaagahon, mabatian ko na ang pagmadlos sang makusog nga hangin nga may dala nga ulan nga masyado kasakit ang impact kung magtupa ini sa atop sang amon balay. Nabasa na gani ang sulod sang amon balay tungod nga nagaambi ang ulan nga dala sang makusog nga hangin. Akon mabatian nga nagasiniga na lang ang kakahuyan kag kawayanan sa palibot, ilabi na sa may kabanglidan nga sa may tabok sang amon nga balay. Mabatian ko ang pagbaak sa mga sanga sang kahoy nga nagakalalasngi kag nagakalabali amuman ang mga kawayan nga nagaragamak. Hasta sang nagsanag na kag amuman sa gihapon ang dalagan sang panahon. Makita ko nga kadamo sa mga dahon nga nagalinupad tungod sa makusog nga paguyop sang hangin kag may mga kawayan na nga nagkalatumba. Nakita ko si Nanay Tita nga guruan niya sang ginunting ang dingding nga nakaatubang sa nabagatnan agud nga isumpong ini sa hangin kay habagat abi ang hangin.
Ang ginunting tita do sa binangon man ini nga matalom pero medyo taliwis ang punta. Gipamangkot ko si nanay kung para sa ano. Hambal na, hipos lang para di asa hangin. Para nga malikaw ang hangin. Dispiratis lang man ina tita pero sa pamatsyag ko, do ka-effective man. Sa mga alas 9 na sang aga, tita amo man or amo na lang natukiban nga may isa na kadako nga landslide sa isa ka bahin sang amon uma nga ginatawag namon nga Latagon. More or less, mga 200 meters lang ang distansya sini halin diri sa amon nga balay. Isa ini sa pinakamanami nga bahin sang amon nga uma tita. Tungod amo ini ang pinakamataas nga bahin sang amon uma nga pwede matamnan kay may mga kahunan ini halin sa ubos patukad kag sa may tunga sini may gamay nga kamalig. Pero sa may ubos sini tita, may duha ka sapa nga nagasanga kag dira man mismo ang amon mayor nga dalan. Halin diri sa amon balay, patukad sa karsada o kon pakadto sa amon nga baryo. Sang wala pa ini na landslide sadto, ginapanggasan o kung ginatamnan namon ini sang mais, saging, katumbal, amargoso, sibuyas, labanos, kadyos, mani, balinghoy, kamote, kag iban pa. During sang Typhoon Frank, ang tanom gid sadto sang akon nga mga magulang amo ang amargoso. Pero may iban pa gid nga mga tanom. Sang naglandslide ang duta, naubos gid ato tanan nga natabunan tita. Kagang iban, nagkalaanod sa sapa. Sang makaligad ang pila ka mga inadlaw nga wala na sang baha, makita na lang namon sa sapa ang mga balagon sang amargoso, lakip na ang mga pisi kagawayan nga amo ang gingamit sa pagpalapala sini. Apisar nga makapila naman ini ka beses ang ginharvestan, apang dako man sa gihapon nga kapierdihan, tungod kalapad paabis ang kahon nga gintamnan tita, kag kanugon sang tanom, nga natabunan lang sang duta, kag ang iban nagkalaanod sa sapa. Siguro mga between 4 to 7 a.m. natabo ang landslide tita, kag maayo lang gani, kay wala sang tawo nga nag-agi sa may dalan. Kag wala man sang karbaw o kun baka nga nahigot sa amo nga area sa mga tinion nga ato nga naglandslide ang duta. Do sa hindi gani kami makapati kun nga nga naglandslide tita. Pero siguro tungod nga natumugid ang duta nga resulta sa malawig nga pag-ulan kag ginbutong ini sang tuburan padulhog. Gani nga napihak gid ang duta halin sa takas kag nag-us-us ini padulhog sa sapa. Amo ini ang pinakadako nga landslide sa history sang amon nga uma tita. Pero magluwas sa amon nga landslide, madamo pa nga bahin sang amon uma ang nagkalatipag. Siguro hindi manubo sa 5 kag kalabanan sa mga mabanglid nga bahin o kun lapit sa sapa. Sang una, sang wala pa nag-abot ang Typhoon Frank, kanami sang sapa diri sa amon uma. May malapad pa ini nga mga dingle, kanami sa mga bato, katinaw sang tubig, kag kanami sang formation sa mga busay nga ginalumpatan sang tubig. May mga tuburan pa sa higad sang sapa tita nga pwede gid himuan sang bubon kag paliguan kung tag-ilinit. Sang una, upod pa kami sina sa magulang ko nga babayi, kag ang manghod ko nga lalaki nga si Agot. Nagapanalog pa na kami sa sapa, kag kun kaisa, nagahimo pagani kami sang punong sa sapa, kag magtamba-tamba. Ang magulang namon nga lalaki, nagahimo man sang dugmon, pero matapos nga nakalampuwas na ang Typhoon Frank, naglain na ang hitsura sang sapa. Natabo na ini sa madalam nga layon kag mga bato nga nagamudmud gikan sa lupa nga natiphag. Kaysang wala pa nagabot ang Typhoon Frank, tita kanami isang sapa, wala agawas ang layon, bisan nga madalom pa ang baha kun mag-ulan. Kadamo pa sa mga kagang, urang, pangka, sili, kag isda nga lobo-lobo. Tagsa magtakop na gani ang sirong, pero may mugid mabatian ang uni sa mga pangka nga nagakala-kala lang sa sapa. Pero sa subong,
hindi mo na mabatian. May ara pa man nga mga nabilin, pero sa malaka kalanggid nga makakita. Bisan 17 na katuig ang nagligad sa nag-abot ang Typhoon Frank, pero tubtub sa karon, ma-picture out ko pa sa gihapon, sa akon paminsaron, kung ano ang actual nga itsura sang amon uma, dalan, kag sang sapa sang una, sang wala pa ini naguba sang bagyo. Kung sa amon bahin diri sa umatita, ako personally, makahambal ako nga mas grabe ang halit nga ginbilin sa amon sang Typhoon Frank sang 2008 kaysa sang Super Typhoon Yolanda sang 2013. Pero kung hangin lang ang paghahambalan tita, mas makusog gid iya ang Super Typhoon Yolanda. Tanan kita, lain-lain man abi ang aton nga mga naeksperyensyahan kag ang epekto sang sini nga mga bagyo nga nag-agi diri sa aton. Amo gid dinhi ang kabuhi naton diri sa ibabaw sang kalibutan tita. Hindi naton mapaktan nga may mga kalamidad nga nagaabot sa aton kabuhi kapareho sang dalagko nga mga sunog, linog, volcanic eruption, tsunami, buhawi, drought o kuntuman kalawig nga tag-ilinit kag mga makusog nga mga bagyo nga nagaresulta sang landslide kag lapnagon nga mga pagbaha. Ang ini nga mga kalamidad daw kapareho manini sa aksidente kag sang mga balatian nga hindi naton mapaktan kung sano ini magaabot sa aton kabuhi, kundi ang amay lamang naton sa langit ang nakahibalo sini. Apang sa pihak sang sini nga mga kalamidad, nagadayaw gid ako sa pagiging resilient sang aton nga mga kauturan nga mga Filipinos. Ilabi na sa bahin sang Luzon kag Eastern Visayas nga amugid ang masami nga ginaagyan sa makusog nga mga bagyo. Kung resiliency lang ang paghahambalan, madamo na kita sa napamatud-an. Apang ang pamangkot, hastasan o gid bala ang aton nga pagka-resilient. Siguro tita Reg, tubtob gid nga nagakabuhi. Tungod ang ini nga mga kalamidad, hindi gid ini mapaiway. Oo, natural ang ini nga mga kalamidad, kag wala gid sang may makapugong. Apang kung wala sang lihok, nga ginahimo ang aton nga mga leaders, agon nga bisan paano, magaganhagan man ang tuman nga halit sa aton sa sini nga mga kalamidad. Ilabi na ang problema naton sa baha, sa tion sang habagat, kag mabinagyuhon nga panahon. Kung aton binagbinagon, liwat-liwat lang ang amo sini nga sitwasyon. Apang ang makaluluoy sa tanan, amo ang pigado nga mga pumuluyo sang aton nga pungsod nga nagaagunto sa epekto sini nga mga kalamidad. Kasubo lang gid nga panumdumon tita nga pati ang budget nga para kuntani sa aton protection kapareho sang flood control kag ang pagpatindog sang pila naton ka mga taytay sa aton nga mga kasubaan agud nga indi na kita malumos kag malusong sa pagtabok sa tama ka peligroso nga baha. Apang paano? Tungod wala sang kaluoy nga ginakurakot pa ini sang aton nga mga leaders kag sang pila ka mga tawo nga may posisyon kag katungdanan sa aton nga gobyerno. Puwera lang sa mga matarong kag may pasunaid. Sa subong, halos asod-asod na naman ang pagtayog sang linog sa nanuhay-tuhay nga bahin sang aton pungsod. Kag ang ginakahangawan sang pila naton ka mga kauturan, amo ang ginatawag nga the big one. Ukon ang pinakamakusog nga linog nga posible nga magaigo sa Metro Manila o kung sa kaiping sini nga mga kaprobinsyahanan sa Central Luzon kag Calabarzon. Normal lamang sa aton nga mga tawo nga makabatsyag kita sang kahadlok kag kakugmat. Apang kinahanglan lang gid naton nga magpakabakod. Manginhanda sa tanan nga oras kag labaw sa tanan, mas papag-unon pa gid naton ang aton nga pagsalig kag pagtuo sa aton mahal nga Ginoo. Magpangamuyo kita, magampo kag magpangayo sang kapatawaran sa aton nahimo nga mga kasalanan. Tungod wala gid sang imposible sa aton mahal nga Ginoo. Magpangamuyo kita nga protektahan gid niya kita sa kung anuman nga mga trahedya o kung kalalatan nga posible nga matabo sa palaabuton. Tungod wala gid sang sara nga mahimo ang aton kwarta kag kanugon lamang sang aton napundar nga mga propiedad kun siya na mismo ang magahukom sa aton. Magpangamuyo kita hindi lamang para sa aton kaugalingon
O kung sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi, kundi ilakip man naton ang aton bugos nga pungsod, nga hakson sang aton bugto nga manunubos, pagaprotektahan kag ipahilayo sa anuman nga sahi sang kalalatan kag kapahamakan. Padayon lang kita nga mangin maligon kag ipreparar naton ang aton tagsa ka mga kaugalingon sa oras nga tanan. Tungod tanan kita, wala sang bisan isa sa aton ang nakahibalo. Kung saan-o kita pagahukman sang aton mahal nga Ginoo, kag kung saano nga pamaagi. Gani, dapat nga mag-andam gid kita. Tungod nga ang kamatayon, do kapareho ani sa isa ka makawat sa tion sa kagabihon, nga wala gid sang may nakahibalo kung saan-o kag kung ano nga oras ini mag-aabot. Tubtub na lang anay diri ang isa ko naman kamasyado kamalawig nga sulat tita. Madamay niya salamat sa paghatag mo sang oras sa pagbasa sa akong sulat. Halong gid kita permi. God bless us all kag sa tanan nga katapo sang Bombo Radio kag sang imo nga pamilya. So we love you, Tita Reg. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. And P.S. Tita, ginagreet ko ang akon kamanghuran nga utod nga si Agot nga nagaselebrar sa ika-26 nga kaadlawan. Subong nga adlaw, October 20, 2025. Agot, happy birthday gid sa imo. Thanks a lot for everything. God bless you always. Kagalungan mo gid pirmi ang imo kaugalingon. From your loving brother, Mr. Survivor. Yes, if you recall, kamakahalanguyos gid no sa mga hitabo sang nagluntad ang Baguio Frank kag ang pinaka ma-associate gid nato no inang damo ang mga pamalay ang nagkalaguba tapos dako-dako no ang pagtaas ng tubig kag ang ginbilin nga layon binulan pa kag napangtinluan ang mga bayo, ang mga gamit, ang sulod sang panimalay. Damo nga mga lugar ang ginbaha, kagadamo nga mga kabuhi ang ginkuha sa aton lang, no? Diri sa probinsya sang Iloilo. Well, madamo nga salamat sa imo, Mr. Survivor, sang imo nga pag-recall, sang inyo nga inagihan, kag sa mga pahanumdum mo sa amon tanan. Sa mga kalalatan nga ini nga nagakatabo, kag posible pa nga matabo, we only have ourselves to anchor to our Lord para kita protektahan kag para kita i-shield from any harm. 40 minutes after 2 o'clock, panumbalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kwarta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente.
Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pagflas ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAN Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SAN Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAN Liniment Oil. Gawa ng SAN Marketing. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa sininga Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng apagi agod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang 45 minutos makaligad. Ang taknang alas 2 sa hapon, ang aton nga next story, ginashare din ni ikapulo nga bata ni Nanay D sang 3rd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, Tita Reg, sa tanan nga mga tagpalamati sa sininga hapon. Ang ining nga istorya, anadaya kaakon nga nanay, nga pagatawgon talang kay Nanay D. Si Nanay Tita, permigid ni siya gapamati kanimo kada alas 2 ang hapon. Gapamati gid ni siya adlaw-adlaw ka mga drama kag balita. Kag kon Domingo, gapamati man siya kaharana. Permi na lang ako ginahambalan, kung saan o ko daw padala o isulat ang anang istorya, kay gusto naman mabatian sa radyo. Pagasugdan ko ang istorya sang kabuhi ni Nanay Tita Reg. Si Nanay, subang ni siya sa anom sila nga magburugto. 3 ka babayi, kag 3 man kalalaki. Ang ana nga nanay, nga lola ko, taga San Joaquin, kag ang ana nga tatay, taga Capiz. Sa nagapangidadon si Nanay sang 5 ka tuig, nagsaylo sila sa Negros, kag tuya nag-estar. Kagang nangin obra sang iya tatay, amo ang pagbantay sang isa ka punong. Isa sadto ka adlaw, nag-adto si Nanay sa punong para magbuol daa ka mga pasayan para isud-an nanda. Wala siya kamaan, nga nagsunod gali ang analibayon nga 3 pa lang katuig. Nagsinggit ang Nanay kag namangkot kung sa diin ang analibayon. Gani, nagsaka siya sa kahon, kagin pangita ini.
Pero wala niya ini nakita. Natalupang da na lang niya nga nahulog ini sa tubig sang punong, kag amat-amat na nga nagalugdang. Gani, nagsinggitan siya sa ilailoy, kag nagdali-dali man si Lola dalagan kag maglukso sa punong, kag mayad lang tita kay naluwas pa ang bata. Pagabot sang ila tatay, pagkagabi, nabalaan niya ang natabo, kag ginsakit siya, pati ang ila nanay ginsakit man. Balan mo tita, si Lolo, mapintas ni siya. Kaagi man tita, nga nagsag-ub siya kag nagabihan sa dalan, ang iya ginaagyan, isa kakahon, nga sa pihak suba, sa pihak punong, so 30 minutos ang kalayuon halin sa ilabalay. Ang iya ginapasan, 3 kalawas nga bayong nga kawayan. Grabe ang kulba ni nanay tita, ay wala man tana itsuga nga dala. Ang sanag lang sang bulan, amo ang nagaiwag sa iya dalan. Nagahuni pa ang tik-tik nga daw mag-asawa sa iya tupad. Hindi pamantana siya kabalo magpangamuyo kuno katutita, pero ang nagagwa lang sa iya bibig, amo ang tinaga nga Diyos ko, Diyos ko. Sa giniistorya ini ni nanay, tita feeling niya kuno, gindulong lang siya kadua ka tik-tik, kay wala gintugutan sang Ginoo nga kuhaon na sang amuto nga hitabo. Kag sang nakita niya doon ang sanag sang mitsa nga nagalapos sa ilabalay, dayon niya doon singgit kay nanay na nga sugaton siya sa sagwa. Kag ang duha kagahuni nga tik-tik, nagamat-amat lang dula sang malapit na tana sa andang balay. Pero nagpuli sila sa isa ka probinsya sang Capiz, kay nadakpan sang tag-iya sang punungan ang ila tatay. Wala na nagabantay sang punong, kag permi na lang hubog kung makapuli siya sa anda nga balay. Kag nahibalaan, nga nagapang babayi pa ini. Kag mapintas pa siya sa iya pamilya. Pero si Lola tita, wala man mahimo kay Lolo. Hambal ni nanay, tita, okay na tani ang ila pangabuhi didto, kay libre lang ang ila sudaan permi, kay ginasugtan lang katag-iya, nga manguha lang sila sa punong, kay ginatagaan man sila bugas. Ang obrahon lang ni Lolo, amo ang pagbantay sa mga kawatan, kag pagtinlo lang sa punungan. Ugaling, naakig na ang tag-iya, kay napabayaan na ni Lolo, kag ginpahalin na sila didto. Sa nagpuli na sila sa Capiz, tita, pangampo, karga kag tapasang tubo ang obra ni Lolo kag ni Lola, kay tama gid kapigado sang pangabuhi. Wala naman si nanay kapadayon sa pag-eskwela, hasta lang siya sa grade 2, gabantay tana kaana nga mga libayon. Kaagi gani tita, nga nagsulod siya sa isa ka balay, kag nagsaka sa dapog, kag magbukas ang kaldero kung may sulod nga kanon. Sang nakita niya nga may kanon, ginalima na lang kagaunon, kag iban, ginputos na kadahon sang saging, kag gindala sa ana nga mga libayon, kay halos kisa na lang sila kakaon sang kanon. Permi na lang saging nga tinanok, mais, kundi gani tambo, kag kun kisa, wala gid. Amo na, nga nahimo niya ang pagkuha sang kanon sa iban nga balay. Amo malang na ang iya ginakuha tita, kay naluoy na sa ana nga mga libayon nga nagahibi sa kagutom. Kung madumduman niya kuno tita, nahuya man daad tana, kag nakonsensya kaana gin obra, kag kung sukmaan man siya kuno katong tag-iya sang balay, mangayo gid siya sang pasensya. Damo pa kuno iya uyang nga kanon, nagakarabak lang sa salog sa sobra niya kadali-dali. Hasta lang anay diri ang akong sulat sa kabuhi ni nanay. Tita Reg, pasensya lang sa akong pagplastar sa sulat kay mga tinaga na nagasirinamo lang. 72 years old na si nanay di tita, kag ini nga sulat, base lang sa iyang ginistorya sa akon. Ang kabuhi ni nanay, mahambal ko gid, nga isa kadako nga blessing. Kay sa iya mga ginagyan, ginubayan gid siya ni Lord, nga ma-survive ya initanan. Subong, duha kami nga mag-utod ang upod niya sa balay. Wala pa kami pamilya, tita. Gusto pa namon at ipanon si nanay. Kay aga amat-amat na dulom kag buron ang iya mata,
kag damo naman siya nabatsyag. Kagang isa sa kalingawan na ang pagpamati sang KLP. So madamo yun nga salamat Tita Reg ang tagpadala ang ikapulo nga bata ni Nanay D sang 3rd District. Well, gipahappy mo gid si Nanay D sang imo nga pagsunod sang iya nga ginaayo sa imo nga sulaton mo ang iya nga kasaysayan, ang iya nga istorya. Kagabay i-bless man ka mga duwa sa imo nga utod nga you chose, no? Nga mingin kaupod ninyo ang inyo nga nanay, nga luyag nyo siya nga atipanon. Kag subo nga medyo may edad-edad na and you said nagaburon-buron na ang mata, you are her eyes. Duwa ka mo sa imo nga utod. Kag kamugid ang sanag sa iya kabuhi because you are taking care of her. So more stories coming from you based sa ginaistorya sa imo ni Nanay D. Salamat gid sa ikapulo nga anak ni Nanay D sa 3rd District. 53 minutes after 2 o'clock, magabalik kita with more stories diri gihapon sa Kahapon Lamang program. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon time para nga umpisahan na ining sulat na gikan kay Marty R. Wife sang Gimaras. Kung hindi man natin matapos ini, of course, ang kasugpon buwas na. So let's read her story from Marty R. Wife sang Gimaras. My ever dearest, Tita Regine. Tawagala ako kay Marty R. Wife, sang Gimaras. 44 years old, kag may duwa ka bata. Ang subang lalaki, kag ang ikaduha, babae. Tita Reg, aring akong matuod nga ngalan, kag ang orobrahan, pero hindi na pagpasa sa kahanginan. Tita, nagsulat kid ako sa imo, tungod puwerte kabugat, kag kalain sa akong buot, sa bana ko, nga puwerte gid ka irresponsable. Gabiyahin na siya tricycle, Tita Reg. Ang tricycle, ginbuliga namon bayad, hulugan sang amon nga subang sa itong pandemic.
Pero do hindi ko komporme, kay iyawan kami pangita trabaho sang subang, patay-patay ko obra sa farm sang boss ko tita. Baw, halos dugo na lang gagwa sa lawas ko sang patay-patay trabaho para sa pagkaon namon, kag makabayad sang bulanan sang tricycle, tungod wala gid siya gahatag sang income sang tricycle para sa kinahanglanon sang kabataan, kag sulod balay namon. Sa baylo, ang income niya, ginatiganan niya para sa mga bisyo niya, sugal kag inom sa barkada. Sang sadto nga time, tuyo ko ipaimbargo ang tricycle, mga 3 months na nga bayad amon, hindi dita magsugot ang amon subang, kay siling niya, ma, kung wala na ang tricycle, mamor na gina siya nga mag-inom, aga pa, kag magbarkada. So mo na tita, ginbuliga na lang ko sang subang ko bayad, hasta nga naimpas namon sa isa ka tuig. Pero tita Reg, subong, sobra-sobra na gid problema ko. Kay graduating na subang ko sa college, sa kurso nga mechanical engineering. Di, ang ugali kag habit sa bana ko, naglala na gid. Pareho subong. Halin sa nga alas 5 sa hapon, hasta subong, nagsulat ko, ay ari ako sa duty, wala gid siya kapuli. Kag wala man ko kabalo, kundiin siyang mga barkada niya, dala niya ang tricycle. Bayaan niya kami tita, wala pa ako inigplite, maubra ko, kay kulang pa ihatag padala sa college namon. Bisan balunon bata iya nga bayi, layagid kami ginbilinan, bisan piso. Di, nangita na lang ako hulaman tita Reg, kag magsabay na lang commute sa hinablos ko, para nga makales kuplete pa city. Kapamensar ako nga bulaga na lang or palayason tita, pero paano ang babae ko nga bata? Alangan maboard kami di sa city. Hindi ko nagid masarangan, kay sweldo ko, kulang pa sa allowance ang subang, kag sulod balay namon. Well, hanggang dito lang ang makayas ang oras ng kasugpon sini mga kabombo, pabuwasan tagid. But anyway, I hope you would be there tomorrow para nga mabalaan kung ano gid ang katapusan nga bahin. So sinang isulat diri sa Anthony Martyr wife sang Gimaras. Sa inyo man nga mga istorya dira, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton liwat, get Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 66 days na lang bago magpaskwa. Kag magasunod na ang inyo paborito nga mga dramas every afternoon to Young Ermitaña Provincial Jail kag Dear Diary. You have many reasons to enjoy your afternoon kaupod sa Bombo Radio. And before I go, ang Bombo Radio Philippines nagaugyon gid sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga mag-suksok kita sang puti samtang naga-attend kita sang Sunday Mass, as well as to display white ribbons sa aton nga panimalay, sa aton mga salakyan, and public places from October until November sa sining nga tuig. To wear white is a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Balikay kita tomorrow. Madaming nga salamat sa inyo sa gihapon and inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid, good afternoon, and God bless.